Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawngin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Tuzan March ni 15 zan, kum thong hnih le kum 20 le kum kum li zan zongah hi bantukin Rungtlang au thawngin caan hman khawhnak caan ṭha kan vun ngeih khawh ṭhan caah kan biakmi kan Pathian min kan thangṭhat i ka hin tuzan ah a kan ṭhutpimi hna he before in kan ralkap nu pawl le accountant le cun before supervisor cun commander pawl khan rak ṭhu te lai i an rak ṭhu i an mui tu kha langh awk ṭhat lo ca khan keimah le Pufung lawng kha front line ah kan mui a lang i an holh tik tu ah khan vei ah an min tete an ṭuanmi an ṭhutdir ning kong tete zong kha vun kan ruah lai. Tulio ah kan aupi cuahmahmi cu kan theih dih bantukin Rungtlang i a ummi ralhrang khuachia dawinak ca ding ah khan heh tiah thazaang zaanghlei cawi in ṭan kan lak hau tiah khuakhan lairelnak a um i cucu a rauh hlan ah tukum cu raltei kum tiah kan ti bantukin a rauh hlan ah Rungtlang a ṭhumi ralhrang pawl khi pawn chuah dingin timhtuah a si caah khan tu ah lucky draw ticket tete zong kha vun zuar a si. Cu lawng si loin a karlak te zongah lucky draw ticket a caw cangmi zong kha atu Rungtlang operation caah nan siaherhmi nan ngeihchiah nan chawva zong kha tuzaan ah kan ṭanpi ṭhan ding khan kan vun in sawm hna i cun kan chim lengmang bantukin ka hin Chinland Council zong form dih a si cang ko. A phunphun a si cang nain Chinland Council nih khan ralkap kan Hakha CDF kha cawnpiak in cawmken kha a si rih lo. Cucaah cun kanmah kan ralkap kha cu kanmah Hakha ralkap cu kanmah te khan zohkhenh eidin kong ah siseh, zenkuan kong ah siseh, raltuknak kong ah siseh, herhmi vialte kha kanmah Hakha nih kanmah ka ti tikah kanmah nih khan Hakha dawtu vialte nih khan kan ṭanpi hna lo i kar kan hlanpi hna lo i kan ngaihchiah chawva kan chuah lo a si ahcun an thazaang kha a der khomi kha si caah khan ṭan he fakpi in kan lak cuahmah rih hna a hau ko timi te kha biahram domh bantukin donnak vun chim pah he vun chim ta ka duhmi si ka hin kan ralkap lei zong tu tu zing ah tu an nih len cu zing pitte si lai cu paruk pasarih tling deuh rih men lai lo. Dei lo khuan thawh kha cun ni kha cu ralkap an si. A ziak zong nih ziak ko lai nain ka hin kanmah ruah ah an rian dangdang tuah dingmi tete an vun kaltak i ka hin before supervisor Salai John zong siseh cun vai ah accountant RM before accountant RM zong siseh cun ka hin before C4 lei zong khan commander zong kha a vun kan luh pi an rak a rak lut i cungah kan i lawm i cun ka han lut zong ka hin before ah officer kan ti lai a herhmi paohpaoh a tuah piaktu a rak a cawlcangmi an planning tein ka han caan a vun kan pek ca khan nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun chim ta ka vun duh i tuzan zongah Hakha an dawm Hakha dawmi mipi pawl sinah cun dawt awk zong a thei rih lomi mipi pawl sinah nan siaherhmi cun tahchunhnak ah tukum cu raltei kum tiah kan vun i ti ko caah zeitindah ral he kan dohṭi lai i zeitin lei in dah mipi lei nih kan in ṭanpi khawh nak hna tete le mipi lei in zei bantuk thazaang ngaihchiah chawva pinah zei bantuk bawmhnak dah nan herh ti bantuk tete ramdang ummi siseh ramchung ummi siseh nan siaherhmi biacah nan duhmi sik awk kan um si le sik a herhmi tiang zong kha ti nan siaherhmi paoh kha nan vun chim te lai i kahin nan siaherhmi paohpaoh kha bia halnak vun luh hlan deuh tiah Saline John kha before supervisor kha ka vun in sawm lai i ka hin supervisor na si bantukin rian biapi ngaimi dirhmun ah before a dirmi na si ve na si caah khan nang nih na siaherhmi asiloah nan rian nan cawlcanghnak ah zeidah na harh. Cun zeitindah timi nangmah i kum thum chung leng dothlennak ah zei lio dah naa thawk i atu ahcun supervisor na si. Supervisor cu na luhka cu na si men lo. I zeitindah tu dirhmun zong na vun phan i zeitindah ralram zong ah na luh chuah na cawlcangh ning pawl tete kha nangmah nih mipi nih theih awk ṭhami tete zong kha vun kan chim ding khan before supervisor Salai John kha ka vun sawm ta. Alum. Hi bantukin biachimnak caan ṭha ka ting khawh ve caah lawmhnak tampi ka ngei. Keimah cu CDF Hakha Central Council tang ummi Bulkaih 4 ah supervisor a ṭuan liomi ka si. Kan miphun zalen duhnak ah taire in hetiah suingun chawva le caan pek tein thazaang a chuah lengmangtu kan miphun hna sinah Rungtlang au thawng hmang in biachimnak caan ka ngeih khawh ve mi cu kei ca cun a sunglawi taktak. Zan fatin kan thlacamnak ah kan telh chihmi cu dothlennak a dih tikah a kan bawmchantu kan miphun hawi vialte hna he hmaitonh tein lawmhbia chim khawhnak caan le pumdam tein pumtlamtling tein ton ṭhannak caan kan serpiak hram ko ti hi kan thlacamnak a si. Cucu a rauh hlan ah Pathian thawngin kan mithmai kan i tong kho hna lai ti zong zumhnak kan ngei. Kan dothlennak tuanbia hi nifatin te record kan lak ve i aho nih zeidah a kan hlut ti le zeidah kan ton timi pawl hi nifatin kan ṭial tawn. Cucu nikhat caan khatkhat ahcun cauk in maw lam dangdang in dik kan rel cio ve te hna lai i kan chim cio ve te hna lai i lawmhbia chim ding ah ton duhmi min cazin ah naa tel ve te lai maw ton dingmi min cazin ah dah naa tel ve lai ti cu tuanbia nih bia a chim te ding a si. Dothlennak hi zeitik ah dah kan tei te lai ti le kan tei deng cang mu ti hi mizapi nih kan theih duh ngaimi biahalnak a si. Cuba Revolution teitu Che Guevara nih a chimmi bia ka uar ngaimi cu ram pakhat i acozah kha a mipi hna nih an duh lo a si ahcun cu acozah cu doh a fawi tuk, tei a fawi tuk tiah a rak chim bal. Cu nih a langhtermi cu zeicah dah atu tiang pau dothlennak kan timi hi kan tei cang lo ti hi lungfian khawh ngai a si. Burma rampi huap in kan purhdah ahcun a kau tuk kho men. Kan Chinland ram huap in zoh ṭhan hna usilaw Che Guevara chim ning in cun kan mipi hna nih ralhrang uknak kha a duh bantuk CDF nan fale a ṭat bantuk in kan um hna. Palak bantuk kan si. Zu ah zu, va ah va tiin kan um chung paoh cu kan lamthluan a rau rih ko lai. Kih ah kih lelaw, lum ah lum lelaw kan hau. Nangmah pumpak hrimhrim naa tel ve tikah dothlennak cu kan tei ko lai ti kha biakamnak kan i pek hna. Ralhrang bawm bantuk CDF a bawm bantuk in kan um si ahcun cucu kan dothlennak lamthluan cu a rau rih ko lai. Ralhrang uknak cu na duh lo nain ralhrang sinin hmuh dingmi thlahlawh le canda rianṭuan cu na duh ṭhiamṭhiam. CDF cu na kan ṭanh nain kan duh lomi ralhrang rian, ralhrang bawmtu rian nan ṭuan kho, nan ṭuan thotho hna. Cuti men in tei i timh ding ahcun kan tuchin fapar chan tiang hmanh ah rungtlang kan phur kho lai lo ti kha kan mizapi sinah biacah kan duh ve hna. CDF Hakha nih kan dohmi kan i theih, kan teinak hnga ding lam kan i theih, kan chambaunak kan i theih, timhtuahnak nganpi kan ngei. Rung operation timi ah thil tam tuk aa tel. Kan miphun hawi hna nih teinak an timi definition le kannih CDF Hakha nih teinak kan timi zong aa dang hrim lai tiah zumhnak kan ngei. Teinak kan timi cu fianhnak kan tuah ṭhan a si ahcun kannih CDF Hakha nih kan khelmi si ahcun self determination kan timi mah tein khuakhan lairel khawhnak kan ngah khawh kha teinak kan hmuh ni cu a si ko lai. Burma ruampi huap in kan tei ni zong a si kho i kan Chinland pi huap in kan tei ni zong a si kho. Kan Hakha khualipi lawng zong kan lak khawh ni kha a si khomi a si. Social media thawngrelnak sawsawh men in lungthathawn le thader hmang hna hlah usih. Naypyidaw kan lak khawh hnu lawngah Yangon kan lak khawh hnu lawngah Hakha hi cu lut te ko u, mah lo cun santlai lai lo, kan ciam dih men lai ti bantuk hna hi biading a lo ngai nain cucu 100% in a si bak lo ti kha kannih kan pommi cu a si. Teinak. teinak kan hmu hnga ding caah nihin thaizing dirhmun kan si ti zong kha vun i fiang chin ah ti kha vun sawm chi kan duh hna. Zan khat kar te ah rampi uknak cu mi zei maw zat nih biaruahnak in lak si ko. Atu bantuk in zan khat kar te zong ah teinak cu hmuh khawh kan si. Cucaah cun ho cio paoh hi dothlennak ah hin lungthawng thathawng tein i zuam ve hna si ti kha vun forh chih hna kan duh hna si. Keimi cu hi dothlennak kaa telnak hi caan ka hawile ka ralkap hna nak cun junior deuh ka si. Cata cata ah ka talai ma zung zung ka kai pa tein hin company rian ka ṭuan i company rian rian ka ṭuan pa te hin keimah ka si khawh tawk tein ka caan pek khawh tawk tein ka rak i pe chan ve an duh herh maw inn lei hin tihin ka rak bawmhchan tawn ve hna thil an kan caah cun an herh ngaimi zeidang zeidang thil cah ding zong ah khan caan caan zeimaw zat te cu ka rak i teltum natein ka thisa a vun lut tuk ve cang tikah a leng um men le zungkai pah men le hiti men in cun caan pek zong a har lai cucaah cun a chung le lo ah vun lut ve ning tiah timhtuahnak ka vun ngei i private tein ka rak lut ve. Private zong cun caan sau cu ka um lo i kan rianṭuanṭi hawi hna kan hruaitu hna nih nang cu na sining ah zung zung on ding si cu zung ah cun na kan ṭhut piak lai tiah sawmmi ka si i cu in cun mah private in cun supervisor khan an vun ka khinh colh i atu hi CDF Hakha i kan ṭam cun ṭam thumnak supervisor ka vun ṭuan kha si timi te zong kha vun chim chih ka duh. Kan i harhnak ti ah hin dothlennak kan i tuah kan tuah chung ah hin kan mipi hna nih na kan ruah tluk in hin kannih nih kan har kan timi le mizapi nih na kan ruahpiakmi an har men lai tiah na kan timi zong hi tuan deuh kan chim bantuk khan an definition aa dang kho men. Mizapi nih cun an ei an din ah chia lai, khuasik lakah ruahsur lakah fikfa hmaisem lakah an an zau lai, an har tuk lai ti kha nan kan na kan ruah khawh men. Nain cucu a si lo maw ti ahcun a si ko natein cucu kan caah harmi harsatnak tiah min min kan bunh lem lo. A harmi cu zei a si ti ahcun dothlennak kan tuah ahhin mi cheukhat cu chungkhar caah hram a ngei ciami an um. Cheukhat cu siang kai cuahmah liomi a siang peh khawh rih ding an si. Mi cheukhat cu hmailei ṭhanchonak ding caah a fimthiamnak nih a tlinhmi tampi zong kan ralkap zong an um. Cu hna vialte nih an sining kaltak dih in an zung rian kaltak dih in chungkhar sersiamnak ding ca i hram an ngeihmi zong kaltak dih in an fimthiamnak sang hnga ding vialte zong kaltak dih in dothlennak an tuah tikah cu dothlennak kan tuah chungah kan hawile kanmah he siangkaiṭi rianṭuanṭi hna nih tuah kel in kum caan zeimawzat vun rauh tikah tuah kel in an vun tuah ṭhan, siang an kai ṭhan, siang an pehzulh ṭhan, zung an kai ṭhan, pumpak thlahlawh munak ding caah tiah rian an kawl ṭhan. Cu lakah kannih kan sining vialte kaltak dih in hika hmun kan ummi hi ruah ah hin lungthin a fak. Cucu kan caah kan dothlennak lamthluan a harmi si. Cucu keimah pumpak ka ruahnak zong si i kan dothlennak ah hin kan ralkap zapi nih kan tonmi cu cucu kan harmi cu si. Tuan deuh kan chimmi kan eidin chiatnak, fikfa hmai sem lak kan umnak, ruah lak, ruah tidai lak kan umnak hna hi cu kum thum chung kan kal cang tikah normal normal state ah kan ruahmi si. Cucu kan dothlennak i kan harnak le cun keimah i ka siaherhmi cu si i caan caan ka vun ngeih ṭhan si le chimnak caan zong cu vun um ṭhan te selaw timi kha cu vial cu vun chim ta ka duhmi si ka lawm. Siseh John ṭha tein bia na siaherhmi le bia tlamtling tein na vun kan ruah i na vun kan chimhmi kan i lawm tuk. I tunai na vun chimmi a thar i ka vun vei ṭhanmi cu atu i nangmah zong company rian na ṭuan pah bu tein nangmah si khawh tawk tein na rak cawlcang i a hnu ah ka thi a lut tuk cang i zeiti zong ah tiah ka lut ve i officer ah supervisor ah an vun ka khin an vun ka fial na timi hna kha na a hramthok ti rim in na thi sa rak lut cia cun tunai luh hlan ah kan vun i ruahmi zong kha chim awk ṭha ma cu ka thei lo nain nau no te zong ngeimi na si ti ka theih i hei chim duhmi cu ram le miphun caah nan nan temhinnak nan tuarnak hi Pathian nih a lak in a canter hrimhrim lo timi te zong kha a karlak ah vun chim duh i cu he pehtlai mipi sinah vun phawh ta ka duhmi cu hi bantukin fikfa lak le hmaifa lak ih kha annih caah thil har hmanh khi kan i ruah lo ti an timi kha kanmah hika hin ramdang ummi pawl nih khan kha bantuk mahar ah an i ruah lo ko bu ah khan kannih kha zei lai thlakhat ah 50 100 maw hei ti bantuk te chim tlak lo tangka thawh hmanh kha kan i harh i a har kan ti. Hi caah cun kan nunnak thap in a nunnak thap in a ṭuanmi kan ralkap hna ca hin ngaihchiat chawva hrimhrim in heh tiah fak chinchin kan ṭan a hau timi te kha vun langhter vun langhter ta ka duh i ka hin B4 C4 kha zaangfahnak tein nangmah caan ka vun in pe lai na siaherhmi te biahal taktak bantuk i kan vun luh hlan deuh te khan nangmah nih mipi sinah na duhmi vun chim ta in le mipi sinah nangmah mipi nih theih awk a herhmi tete tiang zong kha vun i chim ding ka vun sawm ta ve. Ko na thei ma before C4 he John. Eh, zaangfahnak bia an hnu deuh te ka vun chim ta te zaangfahnak tin. Okay, okay, sa sa eh. Okay. Okay, so cun ka hin RM RM sinah kan vun kal lai. RM kha nangmah nih naa rem caan ning paoh khan na vun kan leh te lai. RM kha tihin question bantuk in vun kal ko ning law kan halmi pin zong khan na vun chim chih ṭhiam te ko lai. Dothlennak aa thawk ka tein ramlak hriam nan tlaih ka tein maw na rak CDF ah na rak luh cang siloah hriamtlaih hmasa loin a herhmi tu dah na cawl na cangh hnu ah a hnu tu ah hriamtlaih in ramtang lu ah na, na, na luh chuah ning si cun ka hin accountant na si caah kan Hakha cazin pawl zong he zeimawzat before cazin pawl zong na tlaih lai. Va si kaw vei ah nan ṭa le pawl he cazin lutchuak pawl receipt hei ti bantuk pawl maw report vun lak vun tuahnak ah khan Zein-ti lai harsatnak na nei maw, an fel maw, hei ti bantuk kha ti. Nang nih na vun ka vun in halmi chung khan leh awk ṭhami phun kha na vun ka leh lai i na siaherhmi zong na vun ka chimh chih lai. Arem nangmah ko na thei ma, nangmah caan kaan pek. Ka vun in halmi kha sau deuh ma. Mm. Siseh, ke brigade 4 in a hong ten tuan liam mi ka si, arem ka si i dothlennak ka luhnak hi December ni 33 2021 khin si i mah hlan kha cu inn lei ah ka um ko. Si i 2021 hun ka luh hnu in khan Tikhui ah a ummi ka si i Tikhui khan a khongten zong ka va ṭuan ko na ka brigade 4 zung ka va i ṭhial hin a rian kha ka tlaihmi rian kha cu a khongten rian ka si a ngan bik ka si a va har deuh i a receive ṭialnak kong hei ti bantuk tangka kan tlaihnak hi zong hin kan ṭa le khi an fel tuk i zung an tlak tuk i zeihmanh khi a harnak khi um lo. A fawi dih ko. Mah vial khi si kha lo. Siseh, kan i lawm. Vei ah ṭa le fel le ṭa le pawl a felmi ngeih cu rianṭuan zong kha tha tho deuh lai i rianṭuan zong a fawi deuh tinak kha si. A lawmh um tuk i nangmah hrimhrim zong kum 21 December si cun sau lak te sang aa thawk ka tluk khan in na rak na pum le na nunnak pe thap in na rak i pe cang ti kha na vun chim te khan keimah pumpak hrimhrim zong upatnak ka vun in pek timi te kha vun chim chih ka duh i cun ka hin nangmah pumpak an tah zeidah na harhmi tunai kan vun chim tu te khan supervisor John nih a vun chimmi kha fikfa seh pawl ka cu har ah le kik lak le vawlei lakah vun i kha har ah nan ruah timi kha si lo ti kha cu ka vun i fiang ko nain nangmah pumpak nu na si caah khan zeitluk in dah zei bantuk dah harsatnak na vun ton ve le nang nih a har na vun timi hoi hna vun kan chimh ve le vun kan ruah ve awk ṭha lai maw? Vun peh beh law la rem. Um, a har tin cun chim awk cu um lem lo e. Nu phung kan hei theih caan hei ti bantuk le kan kanmah pumpak dam lo caan hei ti bantuk caan yang khin zeihmanh khi a harmi khi um lo. Minung cu depress kan ngeih tuk caan khi um i a tam deuh le tlawm deuh khi va si ko i mah leng khi cu zeihmanh khi um lo. E a simpi ti ko. Mm mm siseh. Ni lawm nu sel ṭha bak na si ti kha na vun langhter i kan i lawm tuk hringhran. Cun ka han Ruth vei ah nang hi zeizong vialte hai vialte tawlrel piaktu officer na si ti si kha si. Ruth kha ka vun in sawm ve lai i atu na i RM ka vun hal bantuk khan dothlennak a thawk ka tin ma na vun lu na ralkap hin ramlak in na riah cang si lo le zeiti thawk in khan dah na rak riah e na rak lu e cun zei bantuk lungthin put kha ca fiangmi cu ralhrang huat bak kha si ko e ralhrang huat i ralhrang tei duh ko bu zong khan atu ah hin nungak tampi tlangval mino tampi hriam tlaih duh loin a ummi atu nai i supervisor vun chim tuk khan ralkap a bawm bang CDF bawm bang CDF thauhkhan bang in ralkap ralhrang tuahmi zong cu el ngam hlei lo doh ngam hlei lo pawl kha an ummi karlak khan nangmah pumpak zong zeitindah na vun luh ve ning zeitik in dah naa thok e nihin ni tiang hin na tha hi a ṭhawng chinchin ma asilole tha cu chia pah ngai cang ko kum thum leng kum kum hnih leng kum khat leng ramlak zong a kum cang i ti bantukin nangmah nih zeidah nangmah pumpak na na feeling ka ti lai cu na ruahnak te kha vun kan chim ve ni ka vun sawm. Si, atu bantuk in te upat awk a tlakmi kan pa le te, kan u le te, kan nu le kan pa hmaika ah te biachimnak caan ṭha ka ngeih caah nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i kan biakmi kan Pathian cung zong ah khan min thiang ka thangṭhat ti kha hmasabik ah hun chim ka duh. I kei he ka rak luhnak he 2021 July ni ruk in ramtang ah hin ka rak luhnak a si. I ka rak luh he kei hi inn lei ka um zong hin a dam lo ngai mi mi ngan dam lo ngai khi ka si. Natein ka dam lo zongah kan ṭale caah te ralram a chuak hnga dingmi kan ṭale caah zeital santlaihnak ka ngei hnga maw tiin hin a rak ra ve mi ruahchannak a rak ra mi ka si i cu bantukin Cakhuai ka um chung zongah te eilin eidin lei hei te bantuk a thambau mi zei paoh kha a tawlrel piaktu hna ka si i ka zung hmun ah ka zun zung zong ah hin te eidin lei he ka tlai e rawl chuan ka thiam maw tiah hin a ka thiam mi cu ka si lo. Sinatein khan an eidin te zeitindah kan ei ah zei bantuk khi dah kan ei ah a thaw deuh lai ti i a ka zohkhenh piak hna ka tawlrel piak mi hna kha si. E ka zawn i ralram i kan cun kan nih cu kan kal lo na tiin kan ṭale an hnulei in hin te thazaang pek le cun an herh hnga dingmi pa an si tikah ralram an kal lai tikah zei kan tara kan pawṭam lam kan ti a hal lam ti hi an i theih lo caan khi tampi kha bantuk caan ah khan an hnulei in khan te an farle nih kan tuah khawh tawk ti te zong kha kan rawn piak hna e ti te khan kan pek tawn hna kan kalter tawn hna e. Cun ral hi bantuk in te Hakha zongah atu ah tampi mino tampi an um rih hna i mino i Hakha i a ṭhu a dirmi mino tampi zong thazaang hika zung in pek ka duhmi hna cu kan ram hi te ṭha ṭha seh ti hi cu an duh dih cio ko lai. Sinatein minung sinak in kanmah zong kan rak luh hlan a si kan rak luh hlan zongah ṭihnak te thachiatnak ṭihnak hi kan rak ngei. Sinatein kan luh tikah khan cun kan hawile tete a kan liamtakmi tampi kan hun hmuh hna kan hun theih hna tikah khin kan thazaang khi a ṭhawng chinchin, thazaang khi kan i lak chinchin. Cu ve bantuk in te ṭihnak he ngei hna hlah usih. Kan thazaang a um chung le kan ṭhawn le kan dam ahhin cun ram caah hin nun aa pe kho ve mi si hna usih. Chawh sawsawh le vah sawsawh men si loin kan ram caah zeitluk in dah san ka tlaih i zeitluk in dah men ka ngeih ti ti kha ruat bu tein hin atu hnu zong in hin pumh rak i pe rih ko u ti zong kha mino zong hika zung hun tein hun sawm ka duh hna. Kan i harh maw harh lo tiah cun kan i harh lo, kan fawi tuk. Na kan ruahnak leng in hin kan i foih tuk, kan har lo. Nu kan si bantuk in tunai ah Arem nih a chim bantuk in caan tampi ahcun nu cu thazaang der deuh mi kan si. Kan ruahnak, kan khuaruahnak zong hi a tlawm deuh tikah khuam caan ah hin cun inn kan ngaih caan zong a um, kan lung a leng, kan li a len caan zong um sinatein khan zei kan a kan liam tak cangmi kan hawile te ruah in khan te thazaang le lungṭhawnnak kanmah tein khan thazaang kan i pe zungzal i tete cun nihin ni tiang kan kal khawhnak a si i hmailei zong ah kan kar kar kan hlannak ding zong ah hika zumhmun ah a kan zohmi si hna seh, cun kan hi Rungtlang aa thong a zohmi kan nu le kan pa vialte, kan u kan nau vialte hna zong nih thazaang rak kan pe rih u. Cu bantuk in ke leng i nan rak theih sawsawhmi, nan theih sawhmi biachok vai te, biavai vuan nan theihmi pawl in khan zei kan tale soiselnak salo in khan thazaang te, thazaang tu kha rak kan pe zungzal u. Caan tampi ahcun kan lung khi a zor tuk caan khi um, kan pawng kan kam te bia e cutin khatin an um si de ap cu tiah an kan ti, an kan chim caan ah khin caan tampi ahcun kan lung khi a ṭum tawn. Sinatein hika zumhmun ah a kan dirkamhmi tampi kan mizapi an um ti thawng kan theih tikah, kan hmuh tikah kan lungthin khi a ṭhawng ṭhan lengmang i aa hliphlau ṭhan lengmang. Cu bantuk in cun hnulei chit loin hinak ṭhawng deuh in suingun chawva pinlei ah thlacamnak in siseh, forhfialnak bia te, thazaang peknak bia zong in hin rak kan forhfial piak, rak kan forhfial zungzal law thazaang bia he tam deuh in rak kan chim zungzal u. Tangka kan pek ko ti kha a za lo. Minung cu hmuar laka zong kha a rak biapi khan nan hmuar le nan ka zong hi kan nih kan caah cun a rak biapi tuk ruang cun kan nan hmuar le nan ka zong hin thazaang tampi rak kan pe zungzal ko u law hinak zong in hmailei ah kal chin lengmang mi tukum cu ral tei kum kan ti, kan zapi tein, kan mi zapi siseh, kan nih ka zumhmun ah a ṭhu mi kan ralkap vialte hna zong nih lungṭhawng in le amah Pathian bochan bu in la lungthin khat tein, lungrual tein, kut zatial tlaih bu tein kan kalṭi a si ahcun tukum hrimhrim ah hin teinak hi kan hmu ko lai tiah ruahchannak ka ngei. E ka lawm, cu vial cu ka chim khawhmi siselaw a hnu zong ah hun chim ṭhan te lai. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Ruth, na atu na vun kan chimh cu vei ah amen amen bak lo, vei ah dam dam bu ṭhawng ngai bu in aa thawhmi zong na si lo, ka dam lo zong ah ti dam pah lomi si ko bu zong ah ka ti khawh tawk in khualram miphun ca nunnak thap in kan ṭa le ca ka tuah khawhmi um ve hrimhrim timi thinlung ruahnak hrimhrim he na vun i thawh i Khualram miphun ca na ti khawhnak mi na ti khawhnak zawn te na vun ṭanmi kha lawmh um tuk hringhran. Mipi lei zong nih vei ah thazaang tampi an rak la lai ti zumhnak ka nei. E, kan atu nai i Ruth nih a vun chim bantuk kha kan mipi pawl zong kan tuah khawhmi cio khi um ko. Tahchun ah ramdang ummi kan si ahcun ngaihchiah chawva he Silole ngaihchiah chawva ti kho hringhran lomi kan um a si zongah thlacamnak he cun tahchun a Facebook page te zongah kan in ṭanpi hna, kan in dawt hna, thla kan in campiak hna ti bantuk tete biaka ṭha tete kha mah kha kan damnak si ti kha a vun chim bantuk khan kan vei ah kan ti khawh tawkmi kanmah le kan karhlan khawhnak zawn cio tein khan ṭan lak khawh cio zuam ko hna si timi a vun chim ka duh i ka hin Tuzaan a ṭhumi Rem siseh, cun ka hin Ruth siseh ti nungak pahnih vei ah atu kan vun chim bantuk khan laksawng tete zong kha a thinlung ummi kan um si ahcun laksawng tete zong kha rak kuat khawh an si. Kan zel number khan an vun hmuh ko caah zel ah khan ti khan vun kuat khawh si lai. Cun Salai John zong ka hin supervisor Salai John zong kha supervisor B4 a kan ṭhutpi i cun ka hin B4 C4 lei zong an rak ṭhu i na rem tikah ka rem cang ti vun ka chim te law biachimnak zong ka vun pek te la ti kha a vun chim tu cu ka hin angun hi kan i tong bal bak lo online ah tu hi atu hi a voi khatnak kan ṭhutṭi bak hi si. Tuzan cu hla zong hi fungkhat te zong a sak a kan sak piak tu um lo ta ti kan ngaih a chia tuk. Pufung hen kan mitthli he a tlak lo lawng hi si mah tluk in cun kan ngaih rak chia. Atu kha bung tian a vun lut i kan i lawm taktak. Nangmah kha tu cu angun kha hla vun sak piak ta ding ka vun sawm ta. Angun nangmah caan. Ka lawm tuk hika zawn ah tuzaan cu kanmah keimah nu ka si bantukin tu bantukin nu ralkap hna ka van hmuh hna tikah khin khi thazaang tam tuk kaa lak ve. Cun keimah zong nih khi upatnak tampi ka pek hna. Cun tuzaan caan ah kan zapi thazaang lak ṭi dingin hla kha van i thawhmi cu Bawipa dawtnak timi kha a si lai. Bawipa. Kan i lawm tuk hringhran Angun. Maya hlasak na hlasak mi na aw ngaih a nuam. Na hla thim mi zong kha ka uar ngaimi hla te si. Tuzan ah tihin na aw na zai in raldohnak na vun tel ve ca kha na cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha vun chim ka duh i ka hin Pufung na vun i man cu nangmah lei ah ka vun kal le tu kha ticket zong kha online khan rak cawk khawh pah si. Cun tunai kan vun chim bantuk khan Rak piak ah khan. Rung operation caah piah tu he fund raising kan tuah lengmang lio a si bantuk khan ticket zong kha kan caw. Cunin ka hin ka vun chim bantuk khan kan nungak tete pahnih zong nih a kan ṭhutpi Laitlang lei in RM le Ruth an dothlennak min a si. Mui kha an mui nih langh kho lo maw timi zong khan an um caah khan mui kha an nih kha khuachung he khualeng ti khan he ti a cawlcangmi Myodin operation biatak tein herhnak herh ning in a cawlcangmi a ṭhutmi a lut chuahmi an si caah khan an mui nih langh khawh lonak si timi te kha ka la vun chim ta duak ka duh i Pu Fung nang malay ah caan ka vun pek le nang na siarem ning in nang nih a ṭha na ti ning khan biahal na duhmi te kha vun hal in nangmah zong nih bet chap le chim chap na duhmi zong na vun chim le ka hin update kha kan vei ah ticket a kan cawmi te kha tampi nan um i nan min kha kan vun chim lem lo ta chun a tang le kan vun ṭial i comment tete kha kan vun langhter i kha bantuk tete tu kan vun i rinh ko lai caan a vun sau deuh lo na timi te zong kha vun chim chap ta duh i online direct i a rak cawmi balte nan um si khan cun a min zong cu vun chim chih pah cu kan vun i zuam te lai timi te kha a vun chim ta duh. Pu Fung nang sinah caan vun pek. Ok, siseh. Kan ralkap, kan ralbawi, kan ralkap nu, nu ralkap le ka hin aa ngun te. Nan cung ah lawmhnak tampi kan ngei. Tunai i Lalpi pa nih chim bantukin um, hlasa ding kan ngei lo zeitindah kan tuah lai mi hi Lalpi pa ma kan sakter lai tiah kan vun ti cuahmah lio ah na vun kan telpi i hla fung khat na tel po ah zeizat na tel po ah tuzan cu a dongh tiang na kan ṭhutpi lai maw si kho lai ma? Okay. Okay, siseh. A si ahcun nangmah kha caan kan vun in pek lai. Hla na vun sak dih ka te a si ko na tein nang zong um, tunai i kan ralkap a bikin nu ralkap hna pahnih nih bia an chimmi kha na vun theih lai. Mah he pehtlai in nangmah nih tah zeitindah thazaang pek na duh hna i a zeitik hin dah uh, nangmah nih na lungthin chungah ummi na feeling te Mah ti kha a tawite si lo maw? Sau nawn te na chim lai. Lungthin tak zong in na chim lai. Siseh, nangmah caan kan vun pek. Se tu bantukin caan ṭha like biachimnak caan ṭha nan ka pek ve ka lawm tuk. Um, keimah he biachim cu ka thiam lo tuk e. Ka van i chuih pahnak le ka van i palh pahnak cu um pah le e ma zong kha nan ka ngaihthiamnak dingah voikhatnak hramthawknak bik ah nawl ka van in duh ta hna. Um, nu ka si ve bantukin atu bantukin ka chim cia bantukin khan uh, nu ralkap ka van hmuh hna tikah hin khi kaa lawm kho tuk. Cun ka upat tuk fawn hna. Nu nih cun an chi uh, RM si rua ka ti. Mah nih a chim bantuk in khan nu cu nu kan theih caan hna bantuk hna khin cun kan uh, mood swing hna khi kan ngei. Cun uh, kan khi kan zia khi a van i dan deuh caan te zong kha um. Natein maw bantuk khi uh, A si ko bu a si a si bu hmanh in khin khi kan harnak kanmah biological kan sinak nu kan sinak in kan harnak vialte zong kha zoh uh, zoh chih loin khin uh, mah bantuk hna mah hna bantuk hna khi dawnkhantu ah i ser loin cun hika zawn ah ramdang miphun caah nun thap nunnak thap bak in rianṭuanmi nan si i uh, hi bantuk ram le miphun caah uh, field nan cuannak ah khi harnak tampi ko lai sihmanhsehlaw um, ṭih hlah u macun hika zawn ah kanmah nan nau le tete zong siseh nan u zong ka si kho men mah ka zong in uh, hi thla kan in zam piak lengmang ko hna macun ka zawn zong ah hin kan si khawh tawk tein kan i zuam ve ko timi kha hika zawn ah hmasa bik ah um, thazaang pek kan duhmi hna a si. Macun um, Kei hi cu uh, chim awk tam cu ka ngei lo i cu vial cu si rih ko selaw ka pu Fung. Okay, na biachim mi ṭha tuk. Sia cu caan ka vun pek rih ko lai. Na na warm up pah cang ko lai te na thi vun kai pah cang lai. Biahalnak lei ah caan na vun pek ṭhan lai. Zeitindah atu kan nu ralkap hna kha biahal na duh hna? Tahchunhnak ah, kan har lo, kan ṭih lo an ti ko natein minung an si ve caah an tuan-do an chim cang bantuk khan an zawt, an fah, an dam lo tikah maw pakhat khat cu lungthin cu um ko lai. I khave bantuk khan makha theng kha cu hal ding kha va si ti lo an tahchunhnak ka chimmi bi kha si. Nangmah nih kan ralkap hna an cawl an cangh ning tete online na hmuhmi siseh, na hna i theihmi siseh, media i ca an ṭialmi chung tete zong na hmuh pah lai tiah zumhnak ka ngei. Kha chung tete khan zeitik hin dah biahal na duh hna? Aa rem maw na hal lai? Pakhat deuh kha man na vun hal lai. Nangmah nih na duhmi kha pakhat veve na hal hna lai. Mah te kha force si lai maw? Ka siseh nangmah biahal ding. A si ahcun pakhatnak bik ah duh cun ruca zong a si ko selaw, duh cun arem ca zong a si ko selaw, nu nan si bantukin zei bantuk harnak nan tonmi hna a um ma? Khi ralkap nan ṭuannak chungah hin kannih cu nu cu pa nakin kan tha cu pa tluk cun kan ṭhawng lo. Macun pa tluk kan tuah khawhmi khi a tampi a um kan tuah khawh lomi khi a tam ngai tikah khin nu nan sinak ruangah nan tuah khawh lomi thil silole harnak nan tonmi thil hna a um ma timi kha hika zawn ah van hal ta kan duhmi hna a si. Fung nawn ah phi RM le Ruth nih khan pakhat chingchang nih khan vun let ve ko. Ruth Ruth nih khan vun kan let basa seh. Cudi cun RM nih khan mah question bak kha si ve lai. Ruth a chimmi he khan aa khat lo deuh in na kan chim piak lai bia kau deuh in kan theihnak ding ca mu. Kha Ruth khan nangmah caan siseh bia vun let ding in vun so. Eh, siseh, eh, ka lung. Eh, nu kan si tikah a harnak ti khin cun a um tuk lem lo. Eh, kan chim bang cun nu cu nunphung kan theih hei ti caan lem cun keimah dirhmun a sia khin cun kei he a dam lomi hnalung a ṭha lomi ka si hnalung te cu cing si tikah hnalung a ṭha lomi si tikah tuk e ka hun dam lo caan hei ti bantuk caan ah hin ka harh ve ko inn ka ngai ka nu ka hun ngaih tuk caan khi tampi hmeh te pawl ka hun duh caan le tuk caan ah khin ka nu hi ka ngai bik inn hi ka ngai tawn caan i mah bantuk caan te khin ka harh si ko ka hun ka dam e kan ṭhawn ah hin cun a harnak kha cu kan thei lo a fawi tuk ko kan i foih tuk ko te kha hun chim kan deh khawhmi si selaw ka lawm. Siseh, RM, nangmah nih vun peh ve mah kha question te kha. Uh, uh, a har tiin cun uh, pa bantuk cun rian hrang zong cu kan va ṭuan lo e. Rawl ralkap ca cun rawl chuan le tikhin zong khi a va harmi khi thil khi a va si ti lo e. Ralram a kalmi kan ṭa le hmanh an um lakah rawl chuan le tikhin cu ti a harnak zong khi kan va chim ngam lo. E, a caan caan i nu kan si bantukin inn lei kan nu le kan pa kan nu le inn hei ti bantuk kan ngeih caan i Hakha kan tlun khawh lo caan hei ti bantuk caan khin cun uh, mah e kan lung aa nuam lomi lawng kha va si ko. A harnak kha cu tam tuk kan chim ngam lo. Nu nusal kan si kan ti kan luh ve cang cang hnu cun tiah kan hei kan um chih a si ko. Oh, mah vial ka chim ka chim khawhmi si la. Ka lawm tuk nan ka lehmi cungah. Cun ka pu nih khan pahnih a ka ti ko le pahnih in ka vun chim ko le e. Pahnihnak kha nu hita na chim bantuk cun account accounting nan tuan ma cun rawl hna nan chawn piak hna inn le herhmi nan tuah piak hna bantuk in training hna tah nan kai ve ma ma cun pakhat khat poipang cang selaw khi Anmah i protect nak caah khin maw mah hna khin tah zeital timhtuahnak nan ngeihmi um ma zeitindah nan timi si timi kha van hal ta kan duh rih hna. Meithal kah hna zeitluk dah nan thiam cang timi hna zong kha a van i tel pah lai cu mah te cu. Siseh. RM nih khan vun let hmasa law mah nih cun Ruth kha vun si te si mu. Aw si training ṭha tein CRA training ṭha tein kaimi ka si ko. Eh, meithal kah ang cu kanmah si khawh tawk cu kan va kap khawh ko. Um, Siseh, na vun chim duhnak kan vun i piang. Ruth tah zeitin na vun leh na duh mah he khan siseh law mah dih cun a dang le kan vun kal ṭhan lai. Siseh, Kei hi ka ngandamnak nih a tlinh lo ruangah te tinṭan ka hawi bantuk in tinṭan kai he an duh lo ka ti lo ma. E tinṭan hi cu an ka kaiter lo hawi sinah cun sinatein kanmah kan khem te kanmah kan sakhan chungah cun nangmah pumvennak ah tiah training an ka pek ve keimah lawng. Cun kan rak um ka te ka rak luh ka te ah hin ralṭhatnak ah nga te Lai meithal zong ka rak puah ve. Cun atu ka um hnu deuh in khan M4 he te mah pawl kha a phoih ning a vei a tet ning cun M4 zong hi vui thum hrawng cu ka kap cang i kaa seihchak ngai ko keimah te cun ka lung. Ṭha tuk. Ṭha tuk kan i lawm taktak si. Si, tuzan ah biahalnak te kan tuahmi hi kan hal duhnak caption nan theih lo ahcun mihrut biahal zong a lo men lai na tein te. Siseh David na rak tel le kan i lawm kan thazaang vun tung ṭhan hoi tlawmpal ah ready khan rak um law minung pakhat pahnih bia an chim ni khan nangmah zingkhuan in kan van in khuanter ṭhan lai i zei khom paoh siseh law na rian ka rian si ve caah ready te khan rak kan um piak ko ti kha vun nawl ka van duhmi si. I kan ralkap nu hna nih nu kan si ti hlah u zeimawzat pa nakin nan ralṭha upatnak kan in pek hna tiah comment te khan rak ṭial i comment a kan petu zong kan i lawm. Mi hrut biahal si lo biahal kan thiam lo tu si men lai rak kan ngaithiam u ama balte kan hal duhnak caption kha nan tlaih khawh lo ahcun phundang ti a ruah lai. Kan ralkap hna nih zeitluk in dah pakhat anmah tein zeitluk dah zei kan ti lai confident an ngeih mu mah le mah nak an ngeih timi kha kan vun hal duhmi si. Atu ah dam dam lo bu hmanh in meithal M4 te hna hmanh duh tawk in ka kap kho ve cang ka kah ngam ko ti ca hin upat awk zong um i kan i lawm taktak timi kha vun chim kan duh. Siseh a si ahcun B4 C4 atu kha na vun i men cang maw? Kan aw na thei maw? Vun kan let ta law. Nan aw ka thei manh cang ko. Siseh maw na aw zong ṭha cang tuan deuh khan na aw ṭik ngai. Siseh tuzan ah na rak kan telpi i kan i lawm taktak. I Lai lei thawngpang te zong nan dam dih thawng ti kan theih ca kan i lawm. Bawipa thawng in si. I tuzan caan ah nangmah nih tah ralbawi pakhat na sinak in mipi sinah theihter na duhmi update bantuk te hna um maw? Zei bantuk te dah mipi sinah fak do in chim na vun duhmi hna um maw? Khat te pawl kha caan a sau ti loin 5 minute to 10 te minute panga in pahra mah tiang hrawng kha cu tampi na chim khawh ko lai tiah zumhnak kan ngei nangmah caan kan vun in pek lai. Siseh, kaa lawm tuk. Hi bantukin Rungtlang au thawng in mipi sinah hi kan duh bia chim kho ding le ral teinak caah hmang kho dingin hi a kan sersiam piaktu upa zong upatnak kan pek hna i hika in tha a rak kan pemi a rak kan ngaimi mah zong upatnak ka pek hna. Kannih B4 C4 in tampi ai-awh in ka chim nain biachim ka thiam lo ruangah a ruah ziar ka thiam lo. Kannih B4 C4 in cun ral tei hi kan duhmi si. Hi ralhrang a cawlcanghnak a ṭha lomi hi hrawh le hihi kanmah Laitlang chung hrim hi ti cu thil ṭha bik a kal khawhnak ding hi kan duh bikmi caah hi cu a zungzal aa zuammi kan si. Kannih B4 C4 hi a zungzal in ral he naihniam tein a ṭhu diar pengmi kan si. Hi kan ṭhut diarnak hi zei ruang dah hitin kan ṭhut te cun hi bantuk harsatnak le hi bantuk temtuarnak hi a ren khawh chung reng in dih seh ti khi kanmah zong nih kan i timhmi si. Mipi zong nih hi an duh ve mi si lai ti khi kan ruahmi si caah hitihin ral he naihniam tein tomi a ṭhu diarmi kan si. Hi kan nih in chim ka duhmi cun hika zawn kanmah in ral hmun ah ti kan umnak le hi ral kan tuknak hi khattelei in kanmah pumpak hlawknak caah zeitik hmanh hmang loin mipi nih zalon an hmuhnak ding caah siseh din khan mipi caah a ṭuanmi kan si timi te kha kanmah B4 C4 in cun kan lungput te kha si. I hika zawn ah kan ngaihchiatnak le kan harsatnak cu phun hnih kan langhter le kan ngaihchiat biknak cu hika zawn ah kan nih harsa takin tin a lamkip in buaibainak harsatnak tep-innak um lio in mipi nih kan rianṭuannak upatnak pakhat hmanh pek lo nawn in hi bantukin ca hna in an vun kan thlah hnu hai te chawnhbiak zongah kan ṭhatnak pakhat te hmanh hmuh piak loin hi bantukin kan palhnak lawng te kawl in hi bantuk tein an vun um tikah hin khattelei cun kan ngaihchia ngai tawn. Sinatin hihi harsatnak pakhat bantuk ah kan nih kan in mi si. Kanmah nih a lamkip in harsatnak kan i timhmi ah hi bantuk thil te kan tonmi te ah hin kan ngaihchiat biknak si. A pahnihnak ah kan i lawmhnak ngai cu hika hin zeitluk kan thabat kan tha dih lio zongah minung thazaang an rak kan pe i thong nga te a rak kan hlumi a hlumi tin cun thong nga te a kan hlumi zong an um i thong nga te an ngaih lo chun an kan hlut le hi nan ba tuk ma hi nan rianṭuannak ah hin keimah nuhmei nu nuhmei pa hmei nuhmei pa hmanh nih kan i tel ko hika hin zeihmanh ṭih hlah u tin thazaang an vun kan pek ṭhan tik cun hi mipi dothlennak si. Mipi dothlennak han cun zeidah kanmah mino nih cun hi kan tuah khawh le lo timi thazaang kan vun ngeih ṭhan mi khin hi cu kan tei hrim ko lai. Kan thazaang vun ṭhawng dih ṭhan, kan thabatnak kan harsatnak vialte kan philh dih ṭhan i mah tuk ti khan hika mipi zong nih biachim kan thiam lo bu ah a ruah ziar kan thiam law kan nih cu mino kan si bantukin thazaang pek kan herh. Thazaang kan pe ko u i kan sual palhnak a um ahcun rak kan khuh piak hlah u. Hi nan sual nan palh ter kan ti ko u. Sinatin theih huaha lo hngalh huaha lo in sual palh rak kan phut khan cun khatalei in kan lung zong fak i kan ngaih zong chia i kan palhnak cungah cun hi nan palh nan ti cun palhnak cu zeitik poah kan vun khan ko lai timi ti zong kha vun chim chih i duh mi si. Hika Hakha CDF ah tuan ah kan chim lengmang tukin kan nih bifu sifu cu ṭhatnak lei ah zeitik poah ah aa fonh khomi kan si. Hi bantukin kan nih cu Hakha Hakha bifu zeitik poah ah aa funtommi kan si. Bifu lawng si lo Hakha CDF poah cu fakpin aa funtommi dirhmun fek tein a dirmi kan si. Hika zawn hin ho paoh hi ralkap kan i ton tikah hika zawn in CDF ralkap kan i ton tikah pakhat le pakhat ho paoh aa zum dihmi le pakhat le pakhat aa dirkamh dihmi kan si caah hi cu hi Hakha CDF cu zeitik hmanh ah hika lei in mipi nih thazaang nan kan pek i mipi nih nan kan dirpi peng paoh cun kanmah zong ṭhawng tak le ralṭha tak kan dir ko lai timi ti zong kha mipi zong kha mipi sin zong ah vun chim ka duhmi si i kan nih cu rian kan ṭuan ko lai. A herh ning paoh in zeitik paoh ah hi ram le miphun caah cun kan nunnak kan pek kan timi hi kan ka kan chimmi si loin a taktak tein kan tuah ko lai timi ti zong kha vun chim ka duhmi si. Nan zapi cung lunglawmhnak tampi ngei. Siseh, Sisi, kan i lawm taktak si. Na lungthin tak in bia na chim. Bia kan chim tikin kan lung i ummi khi kan chim. Kan lung a chuakmi kha tam deuh in kan chim tikah naite a vun lar sang ngaimi kong he pehtlai in kan vun hal lai i chim awk a ṭhat si cun vun kan chim piak lai i um, Cun caan zong zeimawzat a kal cang ko caah khan sepnak zong an phanh cang ko caah khan naite i Natala zung i a hngakmi ralhrang tefarual kha nanmah C4 bak nih nan va fim hna timi kha kanmah nih kan theihmi si. Cucu a dik ma dik lo. Cun a dik ko ti bia na vun kan leh dih hnu khan na vun kan pehpiak ṭhan lai dingmi cu nan fim tawl ning hna te kha zeimawzat cu chim awk a ṭhami um ko lai tiah ka ruah. Mah kong he pehtlai khan mipi sinah zeiti do in dah vun chim le vun phuan na duh. I mah kha khan nanmah C4 zong kha hika lei in upatnak kan in pek hna. Cu he pehtlai in vun kan chimpiak law chim awk a ṭhami vial kha tiah B4 C4 kha caan kan vun pek ṭhan. Siseh. Hi kong ah khan khattelei kan lungnuamh lomi pakhat te um i lungnuamh lonak kha ka vun chim hmasa le hika ka hin kan va luh hnawh hna hin harsa ngai kan luh hnawh hna mi kha atu ah tampi media tampi khin kan hmuh mi ahcun CDM a tuahmi an vidon mi hna si an ti. Hi natin a si lo. Hi ka zawn hin anmah kan tlaih mi hna kha minung pasarih an si. Mah pasarih cun kanmah hi minung panga kan kal i kan luh hlan thlacamnak kan ngei i thlacamnak kan ngeih dih hnu in kan thih ah thih in hohmanh i kaltak loin hi kan nam hna lai. Hi operation hi kan tuah lai i hohmanh kan i tlik tak hna lai lo minung panga tin thihnak nunnak rin kan luh hnawhmi hna kha CDM a tuahmi khualeng a chuakmi vidon sawh bantuk khin an kan hmuhpiak te khin khatalei cu kan lungnuam lo natein mithatnak ca kan tuahmi si lo. Hihi ka zawn khi kanmah ralhrang kan doh hna tikah kan vinam hna tikah khattalei khuachung kan luh tikah hnahnok ngaimi ti khi an cang lengmang mi a si tikah hihi kaa zawn te hi kan nam khawh hna i kaa zawn hi kan hrawh khawh a si cun tampi kanmah i ral teinak caah chuahluhnak ca zongah tampi hi a man ngei lai ti ruahchannak le harsa takin kan luhhnawhmi hna kha si. Hika kan luhhnawh hna i kan nih kan umnak in viluh ding hin Hakha viluh ding hin caan zeimawzat pek hau i mah viluh hmanh ahcun hriamnam he viluh khin a har ngai, a luh pah hmanh khin ṭihnung ngaimi, a risk ngai cangmi thil a si nain hika zawn kan viluh hnawh hna tikah hin khattelei in thlacamnak kaa khat ah ramlak kaa khat ah thlacamnak kan ngei i hohmanh tliktak loin hi kan luh hnawh lai hi hi kan hrawh khawh ahcun kanmah luhchuahnak ca zong siseh a dangdang ca zongah tampi ṭhathnemnak ngei lai tiin kan vi luh hnawhmi hna in kan vi lak hna si i ka i kan luh hna nak i kan tlaih hna nak le kan vi tuahmi thil kha cu tampi mipi sinah vun chim awk ṭha lo zong ahcun hi kan luh hnawhnak hna i kan vi Pathian nih a kan zaangfah i teinak kan vi hmuhnak thil kha a dang ah hmannak ding ṭhan um ṭhan tikah hi kan chimmi vialte kha a dang sinah a langh dih ah khan cun tlawmpal te ṭhat lo caah hi a hnu zongah hi bantukin khuachung cun a lut lengmang ding le a nam lengmang ding aa zuammi Hakha CDEP Hakha Central Council cu hi bantukin Hakha khuachung hi papek in a nam ding a si tikah tampi nam rih ding an tang i hi zong hi kan nam thluahmah ko hna le hi zong kan i zuam rih ko lai timi ti kha kan lih khawh tak hna siseh ka lung. A ṭha tuk si. Media kip i an ṭialmi cu zei bantuk zong an va ṭial ko hna selaw a lut taktak i a tuahtu taktak cu nanmah khan an si ko caah khan kha bantuk nan hmuh thawng khan kei zong nih cun nan tha chia lai ti cu ka ruat lem lo. I a dang nan ralkap pawl zong hi nanmah nih nan i chimh hna cun hi hi ṭial thawng in kan tha a chia si ahcun zeitindah ralhrang cu kan tei khawh hna hnga si lo ma kha luklak khan cun nan tha chia hrim lai lo. Natein minung nan si ve caah caan caan ahcun min ṭhatnak duh ruah ah si lo natein minung nan si ve bantukin hi bantuk te hin cun mi tam deuh nih kan duh cio mi cu rak kan ṭhatnak ah rak kan hlorh hna seh, kan chiatnak ah rak kan chim hna seh ti kha vawlei nih a kalpi ning ah zong a dik mi si. Hi bantuk caan tete i nih sawh phun zei thei hua lo i a ṭialmi kha cu ṭial ve ko hna seh law nan thatu kan thatu a chia lo timi tha ni khan tampi kanmah zong kan lung kan i hmuih ngai ti kha vun chim ka duh i Pu Thawng na rak lut i kan i lawm i vun relax rih law cun tangka lut chuak te zong kha um pah rua nang tu nih vun kan take care pah law zalo lalpi pa he pakhat le pakhat tha bik in kan vun i chan te hna lai i caan tete kha mipi zong nih tuzan cu kan ralkap hna kha tam deuh in hal hna u chim hna u ti si ca khan tam deuh in hal khawh kan rak i zuam cio te hna lai ti kha vun chim ka vun duh i siseh um, C4 uh, commander khat khat te vun i din ta law ka hin uh, Salai David kha na vun i relrem cun hla sa ding in kan vun i sawm lai tuzan fung khatnak fung thum hrawng sana ken men lai ti ka ruah. Siseh, hmang lunglawmhnak tampi ka nei. Tu hi kan lan internet line ṭha pah lo le ka van chuak pah ka van lut pah le ruah piak zia ka thiam u tiah zaangfah kan nawl hna. Pakhatnak ah kan ram ca a rawkmi kan ram ca timi ram hla in hlasaknak rak nei lai. Ka semnak maw lai khuazung dawte aw i hngilh tintling cung me rem lo in ni le thla kum caan na rel lai khua zung aw kawl ral lian ni du in an ram fah hi zo ngam lo in a rawk mi kan ram aw na chung chuak ni kan in zamtak lai lo kan in sunsak kan in dawt kan in kil ko. Kan arfi hna ṭil hnawh chan ram aw. Mi uk le pen kan siang lo kan ram aw. Thi tiang in kan in dawt zungzal lai. Maw kan ram te ral vanga kan tuar le kan hram fa hi nun hi cel lo e. Kan thisen luangmi hna hi kan ram vialte luatnak dar khi tumnak cang hram ko seh. So ngam lo in a rawkmi kan ram aw na chung chuak nih kan in zamtak lai lo. Kan in sunsak kan in dawt kan in kil ko. Kan arfi hna til hnawh chan ram aw. Mi uk le pen kan siang lo kan ram aw. Thi tiang in kan in dawt zungzal lai. A muimi kan ram dawtu vialte hna Pathian sinah thlacam cam bu in mitthli he ram rian ṭuan in an nun an pe an ca thlacam in dirpi hna usih. So ngam lo in a rawkmi kan ram aw na chung chuak nih kan in zamtak lai lo. Kan in sunsak kan in daw kan in kil ko. Kan arfi hna ṭil hnawh chan ram aw. Mi uk le pen kan siang lo kan ram aw. Thi tiang i kan in dawt zungzal lai. Zukhin varam sin hna e lungfak in himnak ruah ar bang kan vai e. Maw zingnu aw kan bawm law rual hawi mi he lungdu bia he lenṭi kan ngai tuk cang. Zo ngam lo in a rawkmi kan ram aw na chung chuak nih kan in zamtak lai lo. Kan in sunsak kan in dawt kan in kil ko. Kan arfi hna ṭil hnawh chan ram aw. Mi uk le pen kan siang lo kan ram aw. Thi tiang i kan in dawt zungzal lai. Mi uk le pen kan siang lo kan ram aw. Thi tiang i kan in dawt zungzal lai. Kan thi tiang in kan in dawt zungzal lai. Kai lawm. A ṭha lawlaw si, a satu zong aw ṭha, thiam zong thiam, a phuahtu zong ṭha bak. Kan ram cu miphun dang, midang i pen kan duh lo, uk kan duh lo ti khi si ko i fiang taktak. Cucu atu i kan ralkap hna nih a tak in an Ufong na aw na aw zeitin dek ka tuah? Um, fiang cang ma? A thik in an thai ma? Radio radio line bantuk in aa tuah na computer kha zeidik laptop ma zeidik ti hoi na he na tong tar dara ti ha ti na khol rua ti Zeidah lo tu ta? Ha cang. Ah. Nan ma main host le na khan na rak kan tuai tham pa rua tu. Si se sorry se computer caan caan cu um pah lai e. Si um a hla phuahtu zong a thiam a ṭha biafang zong ṭha a satu zong a thiam i miphun dang pen kan duh lo uk kan duh lo ti kha si. I tu lio ah kan duh lo ruangah kan ralkap hna nih an nun thap in an ṭuan cuahmah lio ah kannih lei pechan lei tu in tah mi pen mi uk cu kan duh maw? Kan duh lo taktak si ahcun kan tuahsernak in kan langhter a hau, kan chawva in kan pekchan kha a hau. I a tlawm a tam kan ti lo. Cu chawva cu tuzan caan zong ah ka hin ticket zuarnak in kan rak tuah i sawng khat ah 50 te si. A caw rih lomi rak kan caw rih tu zong kha vun chim kan vun duh. Siseh kan bia a vun sau lai caah zalo le kan vun kal lai. Um, supervisor lei khan kan vun kal lai i supervisor kha na vun i ready lai tik ruah caan saupi thikik lila kan kan vun in chia i rak kan ngaithiam law. E bia kan vun hal hlan te ah tuzan a rak ṭhumi kan ralkap hna, kan ralbawi hna, cun kan nu ralkap, nungak ralkap hna, nu ralkap hna hi ka chim lengmang mi te pakhat vun chim ṭhan ka duh nan theih cia zong a si lai natein ka vun nolh ṭhan ka duh mi cu nanmah ralkap lei nih tah kanmah atu hika lei i a ummi ramleng lei an an dirhkamhmi hna hi zeitindah na kan hmuh timi te kha question ka tuah lengmang mi si. E mah kha question te zong kha a ra chih te lai. Kha te zong kha rak telh chih ding khan kan vun chim cia i. Siseh, um, tuan do ah bia tampi na vun chim cang i cu lakah atu lio i timhtuahnak kan ngeihmi rung operation hi Nangmah nih tah zeitindah na hmuh? Mipi lei sin ah tah zei bantuk dah ca na duh? Tampi kan hnulei ah president kan president nih CDF Hakha Council president nih tampi a chimmi chung khan nangmah nih na vun chap duhmi, na vun chap khawhmi a um lai tiah zumhnak ka ngei. Mino te na si, sihmanhseh biachim holhrel ah kanmah nakin upat awk tlak taktak na si. Cucaah atu i rung operation kan i timhmi he pehtlai in zeitin dah kan tei lai ning cun mipi sinah tah zeiti do in dah mipi nih tha rak kan pe ve hna selaw mipi zong nih an tuan ve ding an rak tuah ve ding an in tuar ve ding timi te kha nangmah nih na vun chim khawh tawk in vun chim ding le lenglei in aan dirhkammi hna nan nu nan pa le nan u nan nau le nan far le tah nanmah nih tah zeitindah na kan hmuh ve timi te kha donghnak ah na vun kan khar piak te lai ma kha te khan siseh supervisor nangmah John kha. Ka lawm. Biahalnak ṭha tuk si i a ngan zong ngan ngai i ka ti khawh tawk ka vun chim ve lai i ka tlinh lo si le a ruah zia vun ka thiam piak ṭhan lo khan vun ka hal nolh ṭhan te ti zong kha vun hlan kan te vun chim ta ka duh mi si. Atu i vun chim bantuk khan kan president nih tliang ngai tein kan hnu zarh ah hi Hakha khuachung ka doh cang kong zong tampi vun chim cang i atu halmi cu keimah personal ruahnak le zeitindah kan tei ning cang salai timi kha si tikah khan rung operation hi 1027 timi nginawng tongphui i an an tuahsernak he pehtlai in kannih zong tuar awk ṭhalo in tihmun kan phanh caah cu rung operation cu vun chuahnak si ve. Hakha khuapi dohnak hi Hakha hi doh dih ding le lak lak dih ding ah hin thil har tuk ah kan ruat lo kan nih. A ruang cu doh kan timi ah khin sullam tampi a ngei i lam tampi in doh khawh a si. Kan chim tawnmi cu pau dothlennak cu multi dimension in a kal ti kha zapi nih kan i fian ciomi kha si. Doh kan ti tikah atu ah hriamtlaih in doh lawng hi do ah a ruatmi tampi kan um kho men. Atu bantukin kan nih nih kan i ruahmi kan i pom ning ahcun CDF Hakha cu ral a dohmi phun hnih kan um. Hriamtlaih in a dohmi le hriamtlaih loin a dohmi tampi kan um ti kha kan chim tawnmi si. Tahchunhnak atu bantukin Rungtlang au thawng in a kan au piaktu kan pale hna caan pek tein hlasaknak an siseh a dangdang phunkip in thlacamnak in a kan doh piaktu zong kha ral doh ah kannih cu kan hriam ah kan ruahmi si. E cucu ral doh hin ramleng ralkap kan ralkap tiah kei pumpak in cun nai i na kan tlol lio zongah cucu ka pommi si ramleng in kan ralkap hna an rak tlung ti kha kan rak pommi si. Cu bantukin a lamkip in doh cio khawh si. Atu chan ah hlan lio ahcun unity is strength te kha vai sianghleiruun siangngakchia bu zong nih chat kan rak dirpi. E salatin i funtomnak cu kan thazaang si a hmaan ko. Natin chan nih a kalpi ning ahcun information is power te khi a vun kalpi deuh cang. Cucu kanmah le thil ti khawhnak atu chan ah minung pakhat cio nih mobile mobile kan ngeih dih cio. Cu in cun kan pawngkam i thil a cangmi hna thil umtu ning ralhrang an cawlcangh ning te pawl zong kha kanmah sin i a phanh tikah cun information si i cucu nih cun kannih nih biuha tuaktannak ah ral kan doh an ca tampi ṭhahnem santlaimi kha si tikah khan a lamkip in do cio khawh si timi zong kha doh timi nih khan sullam tapi a ngeih timi kha ka vun chim duhmi si. Hriam ma kan doh lai, lente ma kan celhpi hna lai. A fawinak cun soft power ma kan hman lai, hard power dah ti kha a si ko. Tahchunhnak kan chim si ahcun nikum ah CDF Hakha nih meihol rawh kan khamh ciammam i Hakha ah Hakha khualipi ah meihol tun khat ah thong zanga in thong 20 le thong khat a phan. Kan kolam ah meitung a pur i Hakha khuapi mei rawk dih. Aho nih khinh loin a cozah a ti vemi SAC nih rem a duh tikah EPC a fial hna. E, EPC nih cun kan ngamh bak lo, an kan kah lai, kan thi dih lai ti kha si ko. Hakha khuachung ummi kan mipi hna zawn kan ruah ve caah rak rem u, zalong tein rem u kan ti hna i nihin ni tiang kan Hakha khuapi mei a ceu ṭhan. Cu zong cu dohnak hriam ah hman khawhmi an si. Kan theih cio bantukin Hakha cu Kankaw lampi le Kale lampi hi chawleh chawhrawlnak ah hmanmi lam an si. Cu lam pahnih cu phitkhar usilaw kan mi zapi hna zong an tem lai. Rungtlang le zung ngan deuh i kan erh cuahmah liomi hna kan uico tete zong saruh kawl in an au len ve te lai. Hakha khuapi mei a ngahnak zong kan kut cungah a um. Phalh khawh a si. Eidin lampi zong kan kut cungah a um. Phalh khawh ṭhiam a si. Communication lai zong kan lampi ah a um. Phalh khawh an si. Nan fale hi kan chambaunak tampi lakah kan i ready nak tampi um cang ti zong kha mizapi nih kan theihpiak cu timi zong kha vun sawm in kan duh hna. E, kan doh Thantlang Thantlang kahdohnak kan ti tik khin Hakha khuachung kan cawlcang te lai tiah kan ti tikah khin mizapi nih na kan ruahmi cu Thantlang bantukin kan ciam dih lai timi kha mizapi kha kan thinphang tawn. Asinain cucu president nih kan hnulei zongah a vun chim cangmi ka si. Tep ding cu dothlennak i dothlennak kan tuah lio dothlennak dothlen lio caan si ahcun kan mipi zong nih tei a duhmi nih cun cucu kan inn kan inn ngam ve ding si. Mi cheukhat kan tlun caan i kan pale kan i ton caan ah thazaang a kan pemi hna nih cun ah tuah hna u tem cu kan tem ve lai ta natin hmailei ca pei cu kan tu kan fa hna ca chan tiang ca cu pei dothlennak cun nan tuahmi si cu. Thantlang bantuk kangh tian ding hi kan ṭih si lo natin kan i ready ti kha thazaang keimah pumpak sin zong ah an vun chim lengmang si i tei a duhmi nih cun harsatnak cu ṭih ding si lo. Tei teinak a duhmi nih cun teinak timi cu tei a duhmi hna ca si bantukin tei ral tei a duhmi nih cun nan fale thazaang pek le operation kan luhnak ah hi kan inn pawng ah an um hi cuka lam cu an um hi ti tiang ralṭha tein thawng tu zong mino tampi kan i herh hna, nulepa tampi kan i herh hna. Na kan bawmhchannak ah atu i kan au cuahmah liomi rung operation zong tlamtlin tein rungtlang kan phurh khawhnak ding caah thazaang chuah rih hna usalaw hika hmun ah ramchung ramleng online social media in kan zohtu hna zong rungtlang aa thawng nih an aupimi ticket hna zong hi tampi in vun vun kan bawm ve hna ulaw cuticun ral kan teinak ding caah kan hriam zalhnak ding caah kan i timtuahnak ding caah bawmchantu ṭha bik salai timi kha keimah pumpak zumhnak zong si i kan kal kan kalpi cuahmah liomi zong a si. A rauh hlan ah 2024 cu ral tei kum tiah kan i tim bantuk in cucu Pathian thawng in Pathian min chal bak in kan i timtuah mi a si. Hi ral kan tei tikah tuan deuh hmasa bik ka chim cang bantuk in khan kan hmuh khawh lo mi hna kan mipi hna he lawmhbia chim ding mi hna zong hmaiton tein mithmuh kuttongh tein kan i chawn kan i bia hna lai i hmunkhat te ah lawmhbia kan chim ṭi te hna lai timi zong kha vun chim ta ka duh mi si. Biahalnak a tlin lo si cun pufung vun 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 ka vun ka dirh ṭhan te law makhan a tlil a tlil lam cu ka vun chim ṭhan te lai ka lawm. Ah siseh kan halmi leng in tling khirkhiar tein na vun chim i a tlamtling taktak kan i lawm tak khi si. I ka caan vun lakmi a vun zalo cang caah khan atu cu lalpi pa sinah ka vun chanh ta ṭhan lai i caan kan ngeih si le tanh khawh kan vun i zuam ṭhan te lai tu cu lalpi pa kha caan ka vun pek ta. Siseh pufung caan keimah le na vun ka hoih ṭhan i A hal a hal taktak nak hin vei ah nanmah nih anmah nanmah nih nan siaherhmi nan chim ah hin a ṭha bik rua ti hi a ka he kan kheng sual lo ti hi phan um ngai. Uh, vun hal awk zong hi aa laklawh ngai. Eh, atu lio boruak tete hoi hna hi tah hal awk a ṭha ma ti pawl zong kha vun ruah pah khi um. Vun i hal le aa laklawh deuh sual ma ti kha vun ruah kha um pah i a zei si zong ah ka hin uh, kan dirhmun te kha kan president zong nih tampi a vun chim cang ko caah khan uh, a rak uh, online zong ah a vun chim len cang e uh, Hakha Council chairman zong nih khan e ka hin John nangmah zong siseh cun uh, ka hin C4 commander zong kha siseh ti tihin in hal na duh ka duh mi cu online ah an chim lengmang mi cu Uh, mipi vun theih ṭhan awk ca dingah ti khan ka vun halmi hna kha si lai i uh, kan chim bantuk khan a cheu ca khan cun ngaih ngun kha sang lai. Ngaih lengmang cangmi kan chim voi hra cu ti ṭheo cu e a cheu ca khan cun a thar zong si ṭhan khomi si cah khan atu Chinland Council a dir cang hnuah Chinland Council ṭha tein join uh, ke kan join cang caah Chinland Council a dir cang caah hin CDF cu zohkhenh an hau ti lo, bawmh an hau ti lo. Chinland Council tu hi vun dirbi usila Chinland Council tu ah hin uh, kan ngeihchiah chawva bung dih ko hna si ti kha uh, media zong ah a chim relmi zong kha tampi a um. I cun Chinland Council aa join cang caah khan uh, CDF uh, zong hi cuti a ṭhawn zong hau ti lo. A va ṭhut dir sawh kha a za ko ti bantuk phunphai CDF um ti lo zong hi a poi lo ti bantuk phunphai kha a um pah ti ah khan uh, nangmah nih ma cu zawn cu uh, John nangmah nih khan uh, vun kan thok piak law na chim dih hnu khan uh, vai ah C4 commander zong nih khan pehchap a duhmi kha vun pehchap dingin nanmah nih nan hmuh dan na ramtang lei uh, rawng lei level in zeitin nan ṭhut diar dan e mipi hna sin hi a hlei in vun chim chap na vun duhmi te kha vun chim ding ka vun sawm John. Ka lawm. Biachimnak caan na vun ka hoih ṭhan i ka lawm. Chinland Council kong cu atu lio a linsa ngaimi cu si i chim lengmang awk ding zong cun a phu ngaimi cu si. Chinland Council cu kan unit pathum in dirhmi si timi kha a tlangpi in vun kan theih piak lo timi kha kan mipi hna sin khan vun chim ṭhan ka duh. CDF le CNF le MP hna fonh in unit pathum in dir in union ah sermi Chinland Council ka si i cucu zei hen dah lut cun 1947 uh, February 12 i Panlong Agreement minthutmi kha Chin Kachin Shan le uh, Aung San Aung San hruaimi Burma pawl he minthut min khan aa lo timi kha uh, tahchunhnak vun lak ta ka duh mi si. Cucu minthut ahcun mah tein self determination kha kalpi mi kha si. Panlong Agreement eh, sacheu panga nak zong khan langhter mi cu si. Uh, kanmah cio tein uh, uknak kan ngei lai i Piṭhawng Suh timi uh, a chuahnak ding caah khan kan sersiam lai, independent kan la ṭi hna lai tiah ruahchannak he cucu Panlong Agreement cu minthut si. Cu bantukin cucu Chinland Council he aa vun lo ngaimi khi si. Chinland Council a chuah tikah fianghlang tein theih lo ahcun mah le mah i hlen sual a fawi te. Pathian thawng teinak lam kan panh lengmang cang caah kan tei hnu caan karlak chung thimnak aa tuah khawh hlan cozah thar a chuah khawh hlan ṭhihruaitu ding ah Chinland Council cu dirhmi khi a si. Kawl ralhrang sin in kan ram uknak kan chuh khawh hna bak in rampi sersiamnak hmainortu ah sermi a si. Cucu mi tam deuh nih cozah ngan taktak pi ah kan ruah colh i an UCC bantuk an UG bantuk le ram ṭhat lio cozah thar kai ah kan ruah colh tawn. Cucu a palh ngaimi ruahnak tiah keimah nih cun ka pom. Kan theih cio bangin Chinland Council cu kan vun nolh ṭhan lai i CNF, CDF le MP, MP kan ti tikah 2020 elected MP thonghnih kum 20 i thimnak a tlingmi pawl MP pawl he tiah dirhmi a si ti kha cathanh chung zong ah fianghlang tein an langhter dih ko. Cucaah CNF ta a si lo, CDF ta zong a si lo, MP ta zong a si lo, funtomtu bu pakhat khi a si ti kha CDF Hakha kan president zong nih fianghlang tuk in ca in siseh, tlang aunak in siseh a kan phiat cang. Cucaah Chinland Council a ṭhawn hnga ding ahcun CNF zong an ṭhawn hau, CDF zong a ṭhawn hau, MP pawl zong an ṭhawn hau. Unit pathum nih dirhmi a si bantukin unit pakhat cio nih biatak tein rian an ṭuan ve i an ṭhawn lawngah union a simi Chinland Council cu a ṭhawng ding a si ti kha khuaruat kho mifim thiamsang le thimnak lei kong ṭhithruainak kong a fiangmi hna nih kan mipi hna nih cun nan fiang ṭheo lai ti ka zumh. Chinland Council a ṭhawn a hau ti cu kan fiang dih nain a ṭuan chuah ning ah unit cio kan ṭhawn a hau ve tikah kan ṭhawnnak ding caah fan kan kawlnak ah kanmah cawisan in midang thlanglamh le namneh cu zei he dah lo ti ahcun unit pathum chungah hin kanmah kan ṭhawn deuh ahcun kanmah nih hmunhma tam deuh kan ngah te lai i a derthawm deuhmi cu kan pheu khawh te hna lai ti lungput ha a lo. Cucu keimah pumpak hmuhnak si i tahchunhnak kan vun lak ṭhan sun Kawl ralhrang nih atu Min Aung Hlaing le Min Aung Hlaing chan in Ne Win chan in an rak kalpimi Kawlram cu holding together a si, coming together a si lo timi khi ruahnak kha aa lo. Kannih nih kan timi cu Tainta pawl nih aupi lengmang mi kan pale nih an rak aupi lengmang cu kan Kawlrampi Pi Thawng Sum Myanmar Nangan Do timi cu coming together si. Pinlung agreement a chuakmi si caah Chin Kachin Shan le Aung San hruaimi Kawl Kawl pawl lungtlinnak in hmunkhat te ah ser ti hnu ah biaruah biahrennak ngeih dih hnu ah Pi Thawng Sum Myanmar Nangan Do timi a chuakmi si. Khakha ralhrang nih cun Kawl ralkap pawl nih cun an cohlang lo i coming together si kho lo Kawlram cu holding together si a hlan tein a rak um cangmi si timi kha an aupi lengmang ruangah nihin ni caan tiang uknak chuh kha cang. Atu hin cun cu Chinland Council kan dirhmun cu mipi le a dangdang fiang hua lo in miti chimmi a tam tuk ca hin cucu a vun lo pah cang. Mi tam deuh nih cun CNF ta a ruatmi tampi kan um lai te ka ruah. Tun deuh kan chim cang bantukin CNF ta zong a si lo, CDF ta zong a si lo, MP ta zong a si lo. Cucu CNF ta a si tiah a ruatmi le a pommi kan um si ahcun cucu Kawl ralhrang nih an i tlaihmi Chinland Council cu holding together si timi he idea he aa khat cang hnga. Cucaah cun Chinland Council cu coming together si phu thum fonh in sermi a si timi kha mi zapi zong ka vun thei ṭhan u timi te kha vun chim vun chim chih ṭhan ka vun duhmi si. E, Chinland Council a ṭhawn a hau ti kha cu kan chim bantukin kan i fiang dih cang i unit cio zong kha kan ṭhawn a hau. Kan theih cio bantukin unit pathum lakah an phi pawl cu ralkap zong an ngei lo, ukhruainak zong an tuah kho lo. Unit lakah a derthawm bik an si lai nain nam neh hlei a um lo. Duhlonak langhter lio lam kan zawh lio hna i kan tlangtar a simi pakhat cu na thong na si Jacob puai a ti hmat i timi kha cathanh in ramleng ah kan aupi lengmang mi kha si. 2020 election kha kan dirpi timi he pehtlai in an phi pawl zong cu Chinland Council sersiamnak ding caah aa telmi kan si. CNF CNF kan zoh ṭhan si cun ralkap thazaang a ngei natein ukhruainak ah a chambau ve. CDF kan zoh u law midang ka hngal dih hna lo. Kannih CDF Hakha cu department tampi kan ngei, ralkap thazaang kan ngei. A fawinak in admin le defense kan tuah kho tlamtling tein kan ren ko nihin ni tiang. Nain kanmah hi tahfung ah kan tling bik tiah Chinland Council le a hlei le hluak in hmunhma zong kan hlei fawn hna lo. Phung le phai ning kan kal ṭhiam ve ko lai ti kha chim ka duh fawn. Nang e kei e kan i ti lengmang a si ahcun 1990 Burma ram chung election hna kha kan phan ṭhan sual lai ti kha phan a um. Thimnak tahfung in cun cu lio ahcun NLD nih a tei nain ralkap nih Ṭih Min Sawng Kuse in cathanh a chuahmi cu rampi hruainak phunghram cu ralkap lawng nih a ser khawh ti a thanh bantuk hna kha kan chuak ve sual lai ti kha ka thin a phang. Cucaah kan i funtom khawh nakhnga ding caah cun hlan doh lio in kan tlang au tumi kha we are one in Chin kan rak ti pengmi hna kha hlawt in atu dothlennak han cun we are Chin tiin kan kalpi ah hin teinak kan hmuhnak a rang lai ti kha keimah pumpak zumhnak zong a si. Cucu Chinland Council a pehtlai in civil cu ka vun fian khawh tak selaw biahalnak um ṭhan sela kan vun pehzulh ṭhan te lai tampi ka lawm. Seh John kan i lawm taktak si a tling ngai. E vei ah mipi zong an lung fian a vun zual chin chin lai ti ka zumh i caan tampi i tunai na vun chim bantuk khan phu thum fonh in vun dirmi kha Chinland Council kha si. Atu ah CNA ta a ruatmi kan um thul, MP ta a ruatmi kan um thul. CNA nih non nok dih ko lai hei ti bantuk chimmi kan um thul. CDF um hau ti lo timi an um thul ti bantuk khan si. Na vun chim dan ha tliang hlang ti na vun chim ca khan mipi zong nih an vun i fiang ngai chin lai ti kha zumhnak an nei. Kan nih atu kha vei ah C4 commander kha nang nih vun belh chap na vun duhmi hi Chinland Council vun form hnu hin a ṭangnge zeitilai atu CDF zong hi kan ṭhawn chinchin i lam a hau. A ruang cu Chinland Council pi zong aa form cang caah khan ral teinak he kan i nei ral kan tei ahcun direct in a kan vei ah cozah jiakala cozah a kan nampiaktu ding ṭha tein a kan kulritu ding bupi zong vun ser khawh cang caah kan ṭhawn chintu a hau ti hi ti bantuk tete hna pawl hna kha nangmah nih zeitin vun chap chap na vun duhmi Chinland Council he pehtlai in vun nolh chap na vun duhmi hama vun nolh ding ka vun sawm ṭhan ve C4 commander kha. Siseh, hi kong he pehtlai in cun Chinland Council a dir hi a ṭha tuk ko. Thil ṭha cu a ṭhatnak in pehzulh ding tampi um tikah a ṭhatnak in pehzulh khawh ahcun hi a dirmi a ṭha tukmi si. Sinain pakhat le pakhat a fiang huaha lo le theih huaha loin i ṭhencheunak ding pungsan te hna a vun dir hi cu a ṭha lo bikmi si. Thil ṭha kan tuah tikah hi thil ṭha hi kan pehzulh khawh lo ahcun rawhnak kan hman tawn caah hi thil ṭha hi a kal khawh tluang te a kal khawh i pakhat le pakhat i funtom zia kan thiam ahcun hi ral teinak le an hnu i kanmah kan ram ti sersiamnak caah kanmah Lairam sersiamnak caah cun thil ṭha tuk tin kei ka hmuh ve ning si keimah pumpak hmuh ning lawng si hihi a ṭhatnak bik tu in kalpi khawh zuam hna selaw hi a dangdang theih loin a dangdang in chim sawh si loin a chung te tu ah luh khawh i zuam cio hna selaw hi a chung luh in thil ṭha in chuahpi ding in cun ka lungtlin bikmi le ka duh bikmi si. Sinain hi thil ṭha kan tuah tikah pumpak pakhat lawng nih tlaihmi si loin zapi ti cio in ruahnak funtomnak ca le kanmah kan i funtomnak ca tu ah hmang kho hna seh timi ti zong kha vun chim chih ka duhmi si. Lunglawmhnak tampi ngai. Siseh, kan i lawm. Nan chimmi a tling a ṭha tuk hringhran. Kan vun vei ah atu ah khan kan vun chim cang bantuk khan kum thong hnih le kum 20 le kum li cu raltei kum ah raltei kum siseh tiah kan tlangtar tlang cu raltei kum ti bang kan vun ṭial ve ko i nanmah hna aw an vun ngaih pah in cun Rungtlang zong cu lak ding kha vun timh a si cang caah khan kan hnulei Rungtlang kan luh hnawh chom cang lai kan vun tiah khan Bioham hupa zong heart attack a thi ti bantuk kha kan vun theih kha si. Mah kha ruah cia ruang zong cu si kho a si lo kho men. Cun nai tian ah ṭal ah palek pawl zong nan va luh hnawh hna tikah keimah nih hin keimah pumpan nan thil tuahmi hi thil ṭha ngaingai si. Duhsah duhsah tete in hin Rungtlang va kai hlan ah khin vun thiar cuahmah hna ah hin a ṭha tiah nan vun ruat maw? Ma cu vun thiar cuahmah ding nan i timtuah cuahmah ko lo maw? Cun ralkap CDM a tuahmi pawl zong kha naite khan um ti kha si. CDM tuahmi zong he meithal he ṭha tein lungfim tein mipi sinah an rak in mipi ralkap te nanmah ka hin CDF sinah Hakha CDF ah an rak i phone ahcun ṭha tein nan dong rih ko hna lo maw? Vei ah nunnak cu ralhrang si zongah nunnak pakhat cu zeiti lai a sunglawi tukmi sa an nunnak a liam ding hna cha khan cun kan rak i fonh ve ko lai timi kha tah nanmah nih nan welcome hna ma timi te zong kha Rungtlang hrawnghrang ralkap pawl ralkap chungkhat pawl zong nih an kan zoh pah tikah khan Macu-te kong cu supervisor nangmah nih John vun kan chimpiak law commander nih khan a siaherhmi kha vun nolh ṭhan chih ve te lai. Hei mah chim ding ma si maw? John nangmah vun chim hmasa law cun C4 commander zong nih kha vun nolh te lai. Ka question ka cu a fiang ko ko. Si si fiang. Si mizapi nih na kan ramchung ramleng nih CDF Hakha kan dir khawhnak ding ca i na kan bawmhchanhmi vialte hi mi tam deuh nih cun hriam cawknak le raldohnak lawng an hman lai ti kha nan kan ruah khawh men. Atu i social media in a kan zohtu hna sin zong chim ka duhmi cu hi bantuk tein na kan zohkhenhnak, na kan bawmhchanhnak vialte hi raltuknak cu a si ko, raldohnak cu a si ko. Kan chim bantukin ral kan tuk kan dohnak hin hmun kaupi in hmunhma tampi kan la, multi dimension in kan do tiah kan chim cang bantuk khan atu bantuk CDM, CDM a tuahmi hna an chungkhar zohkhenhnak hriam an rak chuah tikah minung pakhat ah sing sawm nga in kan tlawmh hna. An hriam hriam hi a leng ah cawk si cun atu chan cun za leng za le 50 leng 200 fai hi hriam hi phan asanatin cucu CDM sin in kan hmuh mi hna cu annih zong thihnak nunnak ri in a chuakmi an si. An hriam han chuah ve tikah kanmah lei zong nih palh sual in thawng theih lo si ahcun cu cu pa cu hmuhnak ah kah khawh sual a fawi te. Cu bantukin an hawile zong nih an chuah pa hmuh hna cun kah sual an fawi te. Annih zong nunnak thap tein CDM an tuah ve mi kha kan upat piak hna i cu cun minung pakhat ah sing 50 zong kha kan pek hna na si. Chawnh cama ding zong tampi CDM sin in cucu ani ani zong chuah duh chuah duh timi hi an chim tikah hin Hakha Hakha ka chung ummi ralhrang kan ti hna lai ma hihi rianṭuan duhmi hi a tumtlang pawl an ya thu an rank pawl thlah duh lo ruang men e a ṭuan a ṭuanmi deuh khi an tam. A dang e a dang pawl hi cu chuah duhmi lawng te an si. E an bia kan hal hna an chimmi ah ngaihchiat awk sa ngaimi cu kan chungkhar he social media i kan hmuh lengmang mi an chungkhar in an tlerhkhawn hna timi hi a rak si taktak. Chungkhar he tlerhkhawn in CDM nan tuah si cun nan chungkhar he kan kan ṭhawl hna lai hei ti kan hnon hna lai ti khi chungkhar in khin biatak tein an tlerhkhawn hna tikah hin cucu Geneva call te pawl hin cun cucu a ralkah ngaimi khi a vun si cang hnga. Sinain kan chim cang bantuk kannih cu kan cohlan peng hna tu zong kan pehtlaih cuahmah liomi hna pehtlaih ding zong tampi an um rih. Contract kan ngahmi tampi an um rih. Kan ṭuan cuahmah rih lai. Cucaah cun cu pawl kan rianṭuannak ding ca cun kan chim bantuk in minung pakhat a sing sawm a vun kal tikah khin zeimawzat kan rianṭuannak ahcun cucu sing sawm cu a tam tuk cang ca khan kannih kan caah bawmhchanh kan hau chinnak te tu kha a vun lang khun ti zong kha vun chim chih ka duh i kan dothlennak i kan thuh bu vialte hi hi bantuk e a tumtlang kan hman a zong um cun mizapi nih na kan pekmi suingun chawva hi dalan le thongtla pawl ca zong aa tel chih timi zong kha kannih cu dalan zong siseh thongtla zong kha Geneva call ning tein international law ning tein kan cawm kan ken hna. Vel um lo coffee an duh coffee kan pek hna an duh herhmi te kha inn le thil ca an duh zongah kan cah piak hna ningcang tein ka zohkhenh hna. Cucaah cun cu pawl ca zong cun kan thawh kan thawh vo pawl zong hi an kal chih ve. CDF Hakha i raltuknak ding caah aa tel chih ve mi biuha ah um caah khan cu vialte zong cu kan tuah chih timi zong kha vun chim chih duhmi si i biahalnak a tlin lo sual cun vun vun ka ngaithiam te law. Tha diam, tha diam. C4 commander nang nih ralhrang pawl CDM tuah duh lomi pawl cu an nunnak kha lak nan duh hna lo zongah lak cu a hau ti kha vun chim lengmang mi kha si i atu zong cu nangmah pumpak in C4 commander pakhat na si. An nunnak hi lak cu nan duh bak hna lai lo ti cu ka zumh. I nunnak cu a sunglawimi si caah khan cucaah cun a rannak in nangmah pumpak hrimhrim in commander hmurka hrim in Rungtlang i siseh Hakha hrawnghrang i ralhrang pawl ralhrang kuttang i rianṭuanmi pawl kha nangmah pumpak hrim in warning kan ti lai ma asilole zei ti lai sawmnak kha nangmah ka hrim in vun kan tuahpiak kho law tiah vun nolh ve ding ka vun sawm. Siseh, naite nah kan tlaihmi hna kha minthan duh ruang kan tuahmi si lo i mah kan tlaihmi hna kha minthan duh lonak a si ruangah a sinak langhternak ah kut uikhat hmanh kan thlak hna lo. Timhtuahnak te kan kal tikah ti kan i kenmi le changreu kan i kenmi zaangkhuadei kal hauh sul ah zaangkhuadei kan hngah hna tikah timhtuahnak kan ngeihmi in changreu siseh ti kan i kenmi kanmah ding loin anmah kha kan pek dih hna. Kut ikhat hmanh kan thlak hna lo. I tlaihmi an si ko nain hi tiang kha zei ruang dah kan tuahpiak hna ti cun hi kannih cu i thah kan duhmi si lo. Sinain a herh ahcun meithal zong kuah in a herh ning in cawlcang ding cun aa timmi kan si. Hi zalong tein anmah kha an thimnak bik le a ṭhatnak bik in kan kalpi hna i mah kan tuah dih in khan CDM pakhat kan dong rih. CDM pakhat kan don i ṭha tein pehtlaihnak kan ngeih hnu kan donmi a si tikah phone line zong si tlau dih kan i pehtlaih ning dan he a vun rawk dih. Amah a chuah ah khan meithal he meithal an kah an dawi tikah khattelei in i thlau dengmang si. Sinain ṭha te i chawnh si tikah kanmah i nunnak tiang khattelei in ṭihnungmi thil khin dirhmun in amah kha he kan kawl i khattelei a umnak kan kawl. Kan kawl i mah dih cun kan chuahpi ṭhan. Hi bantukin dothlennak kan tuah tikah hihi a tuah duh vemi a caan cu a hnu cang nain a duh ve ko mi cu hi a lam i anmah an luatnak ding le a ṭhatnak ca ding ahcun kanmah i a rit takmi chung khan kan va lut ṭhan i kan va don ṭhan i kan i ton hoi hna ahcun amah hi a therh zong therh dih cang i ka zun cun ka um i ka zun cun timi kha a hnu bik i kan theih khawh tik hin a chun a ceu hnu pi cang mah cun kan va kal hnu i ka zun tiang cu kan va luh hnu i amah cu kan khamh ṭhan. Hi bantukin ralhrang nih a thei lomi pawl le hi bantukin a lungfiang lo rihmi pawl nih an cawlcanghnak khan kah ding le thah ding khan an bawh ve hna. He chungkhar zong an tlerhkhawt hna. Sinain a duh tak komi, a chuak duh komi, pehtlaihnak a ngei kho lomi zong an um i pehtlaihnak zong khan a kan zum lomi an um ve bantukin kanmah zong nih kan zumh lomi hna an um ve. Hi bantuk i i zumhmi te cu a lam kip in khan zan khuadei kan hngah hna i an chuah khawhnak ding kha lam kan sialpiak hna. Hika zong cun lam kan sialpiakmi hna in kan don kan thlah hna. Hika hin tlaihmi minung si lomi CDF a tuahmi kha cu ṭha tein anmah i an sepnak le a ṭhatnak bikin chuahpi khawh le timhtuahnak cu kan ngei lengmang ko lai. A dangdang phu tampi kan um i Hakha kiangkap ah um dihmi in hi tuk a chuak duhmi paoh cu zeitik poah ah don khawh le a ṭhatnak bik in kan tuahpiak peng ko hna lai timi ti zong kha ka mipi zong nih thei hna selaw ka lei in anmah lei i a rak ṭhumi um ve zongah hi a tuah duh takmi cu kan don ko hna lai. An hriam le an minung kha kan duhmi hna si lo nain hi dothlennak hi an duh na lo buin harsatnak tam tuk a ingmi kha luatnak an hmuh khawhnak ding cu kan i zuam ko lai timi zong kha vun peh chih ka duhmi si. Ni naite zongah khika natala dih in ka khat ah minung pakhat kan donmi um i amah sinin bia tampi theihmi zong um. Hi theihmi ah anmah zong cu chuah duhmi le hika in khatalei in palek he tampi cu an nemnet hna. He tiah anmah lawng king an chiahter hna, harsa tak in an chiah hna. Hi bantukin palek hrim hi cu hi bantukin ram chung um ding hi cun anmah zong nih duh ding si lo i a lam kawl in khatalei in cun a lam an kawlmi chung kanmah nih cun bawmh khawh cu kan i zuam peng ko lai timi te zong kha ka le hin cah kan duhmi hna si. Palek lawng si loin ralhrang amah hi ralhrang i kuttang i rianṭuanmi ralkap zong an duhnak hmun i ṭha tein pehtlaihnak he zumhtlak a simi kha cu a lam kan kawlpiak hna le kan chuahpi ko hna le a chuahpi zong kan i zuam ko lai ti ti zong kha vun chim chih ka duhmi si tampi ka lung. Siseh kan i lawm a tling taktak i vai ah atu kan chim bantuk khan an rak chim bantuk khan ralhrang pawl zong kha nan nunnak kha a lak in liam kha nan duh lo si cun CDM ka hin Hakha CDF mipi ralkap sin ah khan vun i fonh colh ding vun i fonh zokzok ding in khan vun sawm khas ko e culo ahcun kan luh luh hnawh taktak hnu kha cu ka a vun chim bantuk khan commander nih a vun chim bantuk khan a herh ahcun kah kha hau cangmi dirhmun nan si cang lai caah khan nunnak liam nan nunnak kha a lak liam ding kha a pam tuk caah a rauh hlan ah Hakha CDF sinah a lin rak win zazok u timi te kha keimah nih a karlak vun belh chap ta ka duh i ka hin RM le Ruth kha aho nih timi kha Cungpipa na vun ṭial chih lo i dollar 50 ve kan ralkap nu nungak pahnih kha dollar 50 ve laksawng vun in chuah hna timi te kha karlak ah vun chim ka duh i a kan chuahpiaktu zong kha nan cungah lawmhnak tampi in ngei. Bawipa chuahnak an pe hna seh. Tlangval lawng hlah, nungak lawng hlah. A vei cu ka hin hi C4 commander zong siah cun supervisor zong a siah laksawng chuah a duhmi nan um sin zel number te khan vun ṭial chih te u law cun ticket ca nan ti sila ticket ca ti khan vun ṭial u law laksawng tuzan a ṭhumi ca ti bantuk a si khan cun khakha a kun sa kun paih tein khan hrilhfiahnak zong vun va open close bracket in khan a ṭhumi ca ti bantuk a si khan cun vun ṭial chih te ti kha vun chim tak duh. Si matis kun vun vai ah ka vun len ko tuah lai i teinak chung zong cu kan vun lut pah cuahmah ral tei kum ah kan vun ser caah khan a pufung nang nih khan a vai cun ka vun pek ṭhan colh te lai ti. David zong kha vun kan timh piak cia ti law. Atu tiang ah hin hramhram loin ka ti lai ma. Atu ah ground lei ka hin kan ralkap pawl nan ei nan din kong ah siseh cun hriam hriamhrei caah siseh lungtho te zong in lungtho tein an si khawh tawk tein vei ah ramchung ramleng in a rak ṭangmi an um len ramchung zong kha an um pah len ti kha cun an vun chim ka theih i atu tiang ah hin tah hramhram lo kan hei ti tikah ah nan rak chuah hrim hau ti bantuk in hin mipi sin ah hin va kal in va hal i hramhram deuh nawn ka ti hnga ma kha bantuk na supervisor tu nih khan rak let te law commander si lem ti lo ti nan hal cangmi hna tan um maw silo le hramhram hei ti lem ah a herhnak ahcun kan hal pa ṭha te ko lai ti bantukin zeitindah Laitlang lei zong ah fawinak chim ahcun ramdang lei na a ṭhe deuhmi kha Hakha hrawng cun tampi ti bantuk zong kan theih. Kha bantuk te hna tah zeitin tal bawmh hal nan vei ah ve ah a ṭha cang a caan cu pah tiah nan ruat maw? Asilo sile annih cu teinak kan hmuh dih hnu tu ah dah herhnak zawn tete tu ah kan hal te hna lai tin dah nan ruah cu bantuk hna cu tah ruahnak nan neih min maw tiah Chim awk ṭha hama John. Ṭha ko. Ṭhat lo awk cu um lo. Hramhram hal ti cu nihin nihin ni caan tiang ah CDF Hakha Central Council nih kan kalpi mi zeihmanh a um rih lo ti cu zapi nih kan theih lai ti kan ruah. Zei ruang ti cun atu atu kan chim bantuk in hram hramhram hal chommi thawhmi cu Kawl in chim tawnmi khi sakapung in chim tawn ka lungpem ngaimi cu dawt lo in cun na pek khawh ko natein pek lo in cun na daw kho lai lo ti tahchunhnak tein khin vun la ka duh mi si dawt lo in a pe a pe duhmi cu CDF Hakha ṭanh huaha lo in CDF Hakha sining zong theih huaha lo in zeidah an policy si zeidah an an doh hnawhchan si ti fial lo zong in mah pumpak himnak ding caah SAC sinah zung kai i thlahlawh tein pek a duhmi zong um. Cun kan chim bantukin tender rian ti zong ṭuan ni an ka tlaih sual lai tiah hei ti i CDF Hakha sinah mah te hi kei kan bawmhchanh khawh nak si tiah pek a duhmi zong tampi a kan pehtlai mi um ko. Na batin cu hna cu kan cohlang hna maw cun kan cohlang hna lo. Atu cu ral kan tei lai caah hin kan kan tei deng teinak lam kan zawh cama liu cang kan tei deng cang caah hin a ra kho hnga dingmi cu zei si ti cun tuan deuh i na chim bantukin Hakha khuachung i mi ngei deuh maw thil ti kho deuh pawl nih khan dothlan an tei cang lai caah tiah ti i zeidah nan herh zeidah kan i bawmh khawh hna lai timi hi bawmh a duhmi tampi an um te lai. Cu hna cu a kan bawm duh taktakmi maw an si ti ahcun ruah awk hi a um ngai. Zeitindah zei bantuk tahfung dah kan tah ṭhan te hna lai kha bantuk pawl kha pumpak himnak ding ca maw salai salole dothlennak a dih tikah cu lio ahcun ka rak bawmh bal ve hna timi hmak laknak ding ca maw an tuahmi si ti zong khi ruah awk hi a um ngai te lai. Hi a kan pehtlaih thluahmah mi hi kan chim tawn bantukin ral ral kan tei deng cang caah a kan pehtlaih hnga ding hi mirum mi ngei tampi an um te lai. Cun inn lei ummi na CDM zong si ah dothlennak he a fiang haw rih lomi dothlennak a soisel ngaimi pawl zong ramtang kan lut ve lai timi a au lenmi tampi um te lai. Cu hna cu phingrilh in rilh hmasa dih hnu ah cohlan an si te hnga. Zeibantuk an dirhmun an si, zeibantuk minung an si timi kha ruahchan le zohchih kha an hau ngai i a khut i tama maw an si ti zong kha vun zohchih ngai an hau te lai i nihin ni tiang ahcun ramchung ramleng na kan bawmhchannak thawng in kan dir kho rih. Hramhram in tax lak zong lak khawh tuk kan si. Tuan kan chim bantuk in khan zei paoh hi Hakha hi tuah kan duh ahcun tuah khawh ding lam hi tangka kawlnak tampi a um. Asinain kannih cu hramhram i khati tangka hal kha kan duh rih lo caah atu bantukin Rungtlang au thawng na kan aupiaknak siseh, ramchung ramleng kutsamhtu vialte hna anmah lungtho tein volunteer in an i pekchanhnak vialte, caan peknak vialte, suingun chawva an i pekmi vialte tu kha sunglawi man ngei tein kan cohlan i kannih zong nih cu vialte cu kan dothlennak lamthluan caah sunglawi man ngei taktak tein kan hman ve ko timi te tu kha vun chim ta ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh, a lawm a lawm taktak si. Na chimmi hi kan har na ruh zong a ka ṭam pah a caan ah hin cun e vai ah kan i lawm. Vai ah Hakha CDF kan naule silole kan ralkap pawl upat tlak bak nan si. Nan lungthin, nan ruahnak, nan cawlcangh ning timi te kha a vun chim ta ka duh i kannih hi Rungtlang au thawng hin nan awka he kan in theih khawh tuk lo na hna lai he nan lai he ṭha lo tuk pah lengmang e Rungtlang zong nan vun kai kho tuk tawn lo e vai ah hmailei hmailei ahcun ṭhut khawh ṭhutpi khawh lengmang zong nan vun kan zuam chin te lai. Biahal ding kha tampi um rih e ka hin vai ah hlasaknak lei tu kha hla zong kha vun ngeih pah kha ṭha e. David kha zing zing lo khuan kan ti ma dei lo khuan khan vun sak ṭhan ding vun sawm i angun kha cu tuzan ka pakhat te lawng ha kan timh piak e angun cu kan vun ngaih thiam lai e a vai si lai amah tu kha bia zong a herh cu kan hal ve te lai. Nungak man hna na si maw hei ti bantuk le na lawng ti maw ti bantuk hna theih a duhmi hna an um sual ahcun bantuk pawl zong cu kan vun hal piak te hna lai. David, nangmah vun ka vun sawm. Siseh, voi hnihnak hlasa kho ding in caan a ka petu nan dihlak cung lunglawmhnak tampi ka nei. Um sertu timi thangṭhatnak hla thiang si lai. Nunnak le teinak pe khotu ka khamtu le Bawipa na si. Thuro bang nu nem si ve ding in um sertu cu nangmah na si. Kei cu vawlei tlak men ka si. Na duh bangin rak ka ser ve mu. Maw dawtnak Bawipa na sin ka ra, na ngamnak co ve ding in rak ka hlawm. Na fa misual kei hi na duh bangin ka siter ko. Dawtu Bawipa na sunparnak ca. Rinchanh tlak sal ṭha si ding i na lianngannak le na vancung zaangkhawmnak in rung ka hruai law Thiang Thlarau in run ka bawm law Leicung sunparnak vialte hi kaltak dingin Bawipa ka bawm ko. Maw dawtnak Bawipa na sin ka ra hnangamnak co ve dingin rak ka ser. Na fa misual kei hi na duh bangin siter ko. Kawtu Bawipa na sunparnak ca. Maw dawtnak Bawipa na sin ka ra hnangamnak co ve dingin rak ka hlaw. Na fa misual kei hi na tu bangin ka siter ko. Dawtu Bawipa na sunparnak ca. Dawtu Bawipa na sunparnak ca. Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen. Kan i lawm taktak seh na aw na aw ngaih nuam na aw ṭha na aw hno hlasak ka thiam lo cu pawi taktak si ti awk na le ṭha fawn lo e. Ah vai ah tihin nan nanmah nan thiam i nan pahrang tein ah ral na doh. Ral doh na kan bawmh ve lengmang caah ah ka vun i lawm timi te vun chim ta duak ka duh e. Ah atu a ṭhumi pawl na vun thei na na theimi hna an um ma? Covid An mui an mui lang lo. Ah, nan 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 theih men la Hakha CDF do si ve cu David hi te ah Hakha CDF lei kha eh damlo ruang khan a vun chuak mi kha si. Ah ti khan si amah he David zong he ah nunnak thap in rian a ṭuan a ṭuan hnu ah khan damlo ruangah a ti khan aa dinhnak kha si. Ka hin tuzan zongah ah meithal kaa tlaih ti lo zongah mei kaa tlaih le ka do ṭhiam lai tiah lungthiang tein ah vei ah tolh lo tein ba lo tein ah a vun kan tanh piak lengmang i upat awk tlak ve hrimhrim mi si ti te kha karlak a vun tanh ta ka duh i ah vei ah Pu Thawng kha na ma caan ka vun pe ve la tlawmpal in eh 11 lei kan panh ca khan nang nih khan caan kha ka vun pe ta lai. Nang nih kan vun vai lo ahcun uh, dangdang uh, biasiaherh Okay. Siseh, uh, tuzan ah ka hin a rak kan zohtu le Rungtlang Au Thawng uh, dirkamh zungzaltu nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i kan chim bantukin rung operation kha ṭha tein thawngthanhnak kan tuah cang. Kan tuah in nihin ni tiang ah hin uh, ralhrang sinin a thi he a nung i tlaihmi he minung 18 hrawng dirhmun kha thlapa thla hnih chungah uh, vai ah Hakha CDF nih khan uh, uh, rung operation min tar min lak in khan atu i uh, thlakhat hnih chung an vun uh, cawlcanghnak kha si i ka hin kan ralkap vialte hna a cawlcangmi Hakha khua chungah a cawlcangmi kan ralkap vialte hna nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha vun chim tak kan duhmi si i cucu lawng silo rung operation tiah thawng kan thanh sinin ka han ticket in thawk usilaw kan miphun vialte nih Hakha cu kan khualipi si cun uh, Chin miphun khualipi si uh, Chin vai ah rammi khualipi si caah hi khualipi ah i tel khawh ve nak ding lam kha i ong seh kan ti. Cucu ticket te zong kha kan rak zuar i atu ah ticket a rak kan cawmi kha tam lak te nan um i dollar thong 80 man tluk kha atu hi zeimaw thlakhat chungah nan rak cawk i nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te zong kha vun chim tak kan duhmi si. Cun hi ticket kan zuarmi chung zongah khan vai ah nan min tete kan vun langhter khawh lomi ticket kan sorry, ticket kan rak in kuat khawh lomi hna zong kha panga ruk nan um i mah zong kha ticket kan i kuat lomi hna nan um sual si ahcun kan phei messenger si zongah, kan personal messenger si zongah ka vei ah ca kha vun kan kua tawn u law cuticun ticket kha kuat khawh kan rak kan zuam hna lai. Tu hi ticket hi vei ah 2500 kan print i tu hi kan i za lo i zeimaw zali nga tu hi kan vun print choma lio si. Ca cun hi rung operation ah hin kan hmuitinh cu Hakha CDF DRP in hi rung operation hi si khawh chung tein hmainor cang usih. A chungah ralhrang an tluang ngai cang. Chinland Council bia kan i ruah karlak ah cun zei dangdang karlak ah atu hi ralkap Hakha khuachung i ralhrang zong an tluang ngai cang i biatak tein hmai nor usih ti kha atu Hakha CDF kan ralkap hna nih an timi si caah khan i cucu atu hi kan vun nor cuahmah i cu chungah nan min te vun i tel ve hrimhrim seh ti zong kha vun chim tak kan duhmi si. Kan chim cang bantukin kan president zong nih chim cang bantukin rung operation timi tangah hin Rungtlang tiang lawng si lo i Hakha khuachung i tenda ummi zong a si kho. Cun ralkap he aa kom lengmang mi hna zong an si kho. Cun ralkap i a vei ah CDF vialte Hakha khuachung khuasa mi hna nih an rian an kaltak mi doctor si zong ah zei dangdang cawng sia mah vialte si zong ah mah vialte rian hmun dang ka dang i rai rian a chang mi hna tiang dirhmun zong kha a herh ahcun rung operation nih khan ṭuanvo a lak lai ti tiang zong kha a chimmi kha si. Cucaah cun hi rung operation nih lucky draw te kan rak tuahmi hi a biapi tuk kan nan kut te vun samh cio hrim u ti te zong kha khan vun chim tak kan duhmi si. Cun a pahnihnak ah hi kan nih Rungtlang i kan au thawng hi media dang bantuk sawsawh kan si lo. Kan nih cu dohthlennak ah Hakha CDF a dirpitu kan si ti kha nan zapi kan zapi sinah zan fatin te kan chim lengmang mi si. Cun kan ralkap hna zong nih an chim lengmang mi si. Cu chungah ah Hakha cu cu nan si awk si kha nan si awk si timi ruahnak tampi nan ngei kho men. Asinain kan dirhmun te kan chim lengmang mi kha a za tiah kan ruah kan ruah kan ruah i kan dirhmun kan chim lengmang mi te kha hika hmun ah mipi vialte zong nih nan theih ding le nan hngalhthiam ding kha biapi ngai te timi kha vun chim tak ka duhmi si. Hi kan Chin rampi sernak in Hakha CDF zong hi ṭuanvo a nei ve. Cun CDF vialte zong hi ṭuanvo an nei i CNFA kan pale zong ṭuanvo ngei i minung tampi kan ram le kan miphun ca ramdang i khuasa vialte zong hi ṭuanvo kan nei cio. Cu chungah cun Hakha CDF zong hi kan rampi sersiamnak dingah kan cawl khawhnak tawk in kan cawl vai ah si tu i Chinland Council zong ah an chim cang bantuk khan tel khawhnak lam paoh in kan i tel i cuticun atu i kan Chin rampi sernak zong kha aa tel tummi kan si. Cu thengmang ah nan uniform nan i phoih i cuka theng ah nan kal lo ti kha kan chim awk a si lem lo. Kan ralkap nih an theih an tuak an thih an nunnak ding caah khan anmah nih a za te an tuakmi thil tampi a um. Nang le kei nih cun hika hmun ah chawva bawmh ngaihchia chawva te pek cu ah Hakha CDF i kan pek khawh lo hmanh ah ka dang tel rak pe hrimhrim mu. I vai ah khi va zai va phun lengmang nakin tahchunhnak ah CNA kan duh sin CNA rak pe hrimhrim mu CNA ṭhawn a biapi tuk. Cun CDF kan nan duh si ahcun CDF rak pe hrim mu CDF ṭhawn a biapi tuk. Cucaah cun hi hi zawn te hi kan fian thiam lo i nok pacak ke khat lei va kal i khat lei ah herh lo bia va chim khat lei va kal i khat lei ah herh lo bia va chim ni ral teinak chuahpi lai lo ma cucu tuzan ah nan zapi kan zapi kan fian awk si kan sining te kha kan cohlan khawh le kan dirhmun te kan i cohlan piak khawh kan i ṭanpi nak nih hin ral teinak ah kan phanhpi ko timi zong kha a liamcia kum hnih thung cawlcanghnak te kan dirhmun te zong kha vun fianh tak kan duh lengmang mi si. Cun a hlei in ka hin vei ah tu lio i kan dohthlennak ah teinak lei kar kan hlan cuahmah mi zong kha zapi nan theih dih mi si. Vei ah Min Aung Hlaing cozah atu ah nan theih bantukin hmasabik ah dohthlennak i a rak lak lio ah khan cun ka tei men hna lai ti ruah cu hi ngakchia rual hi zei cu man tuah lai ti kha a ruah i tlangcung hriamtlai mi thamtham cu ka han ngingchia i ka tuahpi ṭua hna lai khat lei ka kah pah hna lai khat lei ngingchia ka tuahpi hna lai ti hrawng hrang in fawi tuk in khua kha rak ruah i khati khan uknak zong cu a rak chuh i atu ah kum khat hrawng a vun kal ah khan uknak ka kalpi khawh men lai tiah ruah ramdang pehtlaihnak ka tuah khawh men lai tiah ruah UN hna ṭhutden ka ngah ṭhan men lai tiah ruah vawleicung sipuayi vialte zong hi ka sersiam khawh men lai tiah ruah i kum khat a kal i a ralkap a rianṭuannak a government kha zeitin a function kho lo ti kha nan zapi nan thei dih mi si. A kum hnihnak a kal i cu ṭhiamṭhiam a tettan a tu lengmang i a chel caan ah election kan tuah piak hna le hi kan ti thul a du paoh khan vei ah selo le selo kha zawme lung hna kha chimter i cuticun vei ah dohthlennak kha tu kum thum kar kan hlang i a kum thum chungah cun zeidah chuah ti sia cun a ralkap vialte nih an zam ta khan an theih dih mi si. Alan hna an thlai ti zong nan theih dih mi si. Burma ram khi ton bia rel ula kha bantuk ton bia kha Bu Chiang San nih rak sermi hna ton bia an um bal lo cu. Bu Chiang San ralkap a rak sermi hna minung ah khan cucu dirhmun ah cun a phan cang i a ralkap lila hmenh kha cucu dirhmun ah cu lawng hmenh silo a donghnak si cangmi sitmu mathan mane ya timi upade a vun chuahmi kha nan zapi nan theihmi si. Mak kha khaleng khi tuah ding a nei bak ti lo i a hriam le nam le a minung sinak zong nih a chi ti lo. Cucaah cun kan miphun vialte nih hika hmun te hi kan caw khawh kan phiat khawh a hau. Hika hmun te hi hika hmun kan vun lonh khawh ahhin cun Min Aung Hlaing hi cawlnak dang hi lam a ngei ti lo ti kha cu nan zapi nan theih dih mi si. Amah a bawmchantu hriamnam i bawmchantu lila hna zong vawleipi ah khuazakip ah an buai cuahmah cio tik hna ah nihin ni ah Min Aung Hlaing ca cun lam bi ngai cang i nizan ti ni hrawng i thawngpang leng mi cu khuazei dah zam lai timi kha thawngpang chim lengmang mi si. Thailand ah inn aa cawk an ti, Russia inn aa cawk an ti i maka pahnih in a zam lo khuazei cun dah zam hnga ti te hna kha si. Cucaah cun hi kan dohthlennak hi nan zapi niu a relmi le thawng a relmi nih cun nan theih lengmang mi si. Cucaah kan lungdongh lo a biapi tuk caan zeimawzat te karlak te khin hi kan miphun hi kan dohthlennak hi hmai ah kan fon a biapi tuk i kan ralkap hna hmai ah nunnak ka thap ko lai tiah timi hna kan dirkamh hna le hi bantuk dirhmun i kan i tel ding hrim kha biapi tuk. Hi bantuk caan lio i kan mino hna nih tu bantuk i kan dir lai an ti hi hmailei chan zong um lo ti kho men cu a um ti a liam cia caan zong a um bal lo cu i nunnak kan i pe lai tiah vun ti i hriamtlai pawl hna sin zong ah kha lut ve tuah law kha ti khan tiah vui tampi rak si ko nain nihin ni bantuk i an tuah thil hi um bal lo nan zapi nan theih dih mi si hmailei zong um ti lo cu ca cun atu hi a donghnak si cang seh law i tu zan ah vei ah tu i kan dohthlennak ah hin kan miphun dohthlennak hin a donghnak bak si cang seh law ti bantuk tete zong kha tu zan ah hin kan mipi hna sin zong ah thapeknak bia vun chim nolh ṭhan ka duhmi nan theih nan hngalh ciami te zong kha vun chim nolh ka duhmi si. Cun a donghnak ah Hakha cu timhtuahnak kan nei ṭha tein thanhnak kan tuah thanhnak kan tuahmi zong kha ka hin Min Aung Hlaing le ralkap zong hin kan holh holh an leh tawn i nan holh hna zong hin ngaih pah tawn tiah hi an kan chimh pah tawn i cucaah cun ralkap a chuak duhnak a vun chuak zok ko he ṭha tein an i don ko hna an ei hnga ding ti rawl tiang an i pek hna i cucaah cun hi kan dohthlennak ding ah hin kan mipi nih Hakha CDF hi vun dirpi thluahmah tuah usih. Kan Chin miphun vialte nih dirpi usih nan khualipi dawk si ve cu vai Khrihfabu vialte zong nih dirpi usih. Hakha khualipi ah khin dawkaw kan Chin cozah kanmah te kan i sermi cozah Chinland Council nan va ti pek maw zei va si pek a bak ah khin dawkaw khua kan sa lai i kan rampi kan sersiam hna lai cu. Cucaah cun Hakha i innsang sang vialte khi ralhrang umnak si loin mipi cozah mipi nih nan thimmi hna cozah umnak ah khin kan ser hna lai cu ti cun kan miphun pi ah hin kar kan hlang hna hnga ti hna khi vei ah chunmang ka manh tawn i cucaah cun hi hi dohthlennak ah hin lungdong lo tein karhlang cuahmah cio ko hna usih i kan lungdongh ahcun a cang dingmi thil nan zapi nan theih dih nan hngalh dih colhmi si vei ah ralhrang nih a kan tei lai ti zong kha nan hngalh dih mi si caah khan cute cu tlawmte ka han tawite vun chim ta ka duh hlei in tuzan ah ka hin kan ralbawi vialte nan biachim hi ngaih nuam taktak mino nan si anan nan biachim hi vei ah khi nan khua hmuhmi le nan khua cuanhmi hi rampi huap tiang khua a cuanmi le khua a hmuhmi nan si tikah tuzan ah nan biachimmi tete zong ah hin upatnak kan i pek tuk hna tite zong vun chim ta ka duh. Thih nunnak nan i celhnak chung ah hin mi cheukhat nih an i theihpiak thiam lomi hna tampi um kho. Mi cheukhat nih cun na khan na ti an i timi hna zong tampi um kho. Nan tha chia hrim hlah seh. I thih nan nunnak tiang hmanh pei nan thap cang cu nan hawi le minung tam lak nih nunnak an pek cang cu nan tha chia hrim hlah seh. Hi Hakha CDF i hruaitu vialte pengtlang vialte Hakha pengtlang vialte hna nih hin kan i dirpi peng ko hna timi te zong kha hika hmun te han vun chim tak ka duhmi si. Tuzan ah ka han caan rak teltummi keimah team lila chung zong in hin kan hlasa nan si ah Pufung ka hin kan ho Lalpi pa nan si ah David si zong ah Angun si zong ah ka hin kan i tong kho hna. Caan nan pe peng miphun dohthlennak caan nan pek pengnak cung zong ah hin pumpak ten ka lawm tuk ti te zong kha vun chim tak ka duh mi si. Cu vial si kun selaw Lalpi pa nang mi si caan ka vun in pek ṭhan lai. Siseh kan i lawm. Pu Fung, nangmah nih hal na duhmi tete kha vun hal ve hna law cun in biatlang kawm tete zong kha nangmah nih khan vun kan lit len te ko. Nangmah sinah fully in ka vun in ap. Siseh, kan caan kan zoh hna lo maw? Kan caan kan zoh ahcun kan over sual lai i zoh lo in kan um ahkhan cun kan over le over lo kan i thei lai lo i zan caan ah kan view tete zong a ṭha. Mipi nan kan ṭhutpi ruang le na kan bawmchan ruang a si. Mipi um hlah u law tuzan ah Rungtlang au thawng zong au kho lo kan ralkap hna an aw an zong kan thei kho lai lo. A biapi bik zungzal mi cu mipi kha kan si timi te kha tawi tein vun chim ka duh. Siseh, kan ralkap nungak hna kha biachim an thiam lo ti kan in ti hna lo sin tlawmpal te tuzan ah kan in mi sual mi hna cu rak kan ngaithiam u. Kanmah hruaitu kalpi kan thiam lo zong a si kho men. I tunai i kan hawile nih an rak thanh cang bantuk in a min chim kha ka min chim kha ka duh lem lo a ti. Tuzan caan ah nu nan si caah pa nakin nan intuarmi a tam deuh, nu cu nan phung a tam deuh i cucaah cun dollar 50 veve an rak pekmi hna kha nan rak theih cang lai tiah zumhnak kan ngei. Kha he pehtlai in lawmhnak bia chim pah cun mipi sinah biacah pah i a donghnak caan pakhat cio lawng kha kan ting cang lai. Cucaah cun Ruth kha kan vun sawm hmasa lai. Oh. Hei ah update te ka vun tuah ta vei lai ta lai. Kol ko kol ko kol ko. Okay. Ceu mang som nga na rak kuat mi kan hmuh ka hin vei ah khan kan vei ah kan phei zong ah khan kan vun tar mi kha si i cun Joseph Kam zakhat na rak kuat mi kan hmuh Tial Lian zakhat na rak kuat mi kan hmuh Ngun Si Lian na kuatmi zakhat kan hmuh mah nih cun Forca kha vai ah ho si cu na min kha kan vun vai sual ahcun vun kan theithiam te law hniang cem hniang cem ti salai i kan rak lai. E hniang cem hniang cem min khan vai ah zakhat na rak kuat mi zong kha tlamtling tein kan hmuh ti vun chim ta kan duh. Cun ka han lal uk timi nih khan dollar 400 kanmah EC upa sin na rak rawn mi zong kha tlamtling tein kan hmuh ti te kha ka hin update nak vun tuah tak ka duh mi si. Siseh pafung ma vel cu kun sak alom. Siseh kan i lawm taktak. Nan caan lawng si lo nan chawva zong in nan rak kan CDF Hakha ralhrang dohnak ding ca nan vun kan dirkamh nan vun dirkamh mi hna kan hmuh tikah kan i lawm taktak. Nan rian kawl hawlnak cio ah Bawipa na hinak in a letin thawn chuah ko hna seh. Siseh Ruth kha kan vun halmi kha tunai i dollar 50 te kan ti lai ma. Kha kha an rak pekmi te he pehtlai in lawmhnak bia cun mipi sinah tuzan a kan zohmi mipi siseh cun ka rungtlang au thawng i ummi a au vemi nan ralkap hna sinah biacah na duhmi te kha an vun chim duhmi cu si. I nangmah Ruth nih khan RM nih khan atu ka vun halmi ka vun chim termi lawmhnak bia le mipi sin biacah kha na rak peh te lai kha Ruth kha si hmasa seh. Siseh, kaa lawm tuk. Atu bantuk in te tuzingka caan ah hi bantuk in kut rak samh i a kan bawmtu laksawng a kan petu na cungah kan i lawm tuk ti kha kaa zumhmun tein a hmasa bik chim chim ka duh i rian na ṭuannak, na um na kalnak, chungkhar he khua nan saknak ah hinak let in kan biak kan Pathian nih thlaw in chuah sehlaw hi bantuk in hmailei caan zongah midang a bawmchan kho zungzaltu dirhmun ah kan biak kan Pathian nih in chia zungzal ko seh ti kha a kan bawmchantu cungah khan lunglawmhnak kha hun chim ka duh. E biacah tiah cun kan mi zapi hna na kan dirkamhnak le thazaang na kan peknak thawngin nihin ni tiang hi kan dir khawhnak a si bantukin lungthul lo tein lungthul lo tein hmailei caan zongah hi ti bantuk tein rak kan bawmchan zungzal ko u. Kannih cu kannih nan fale cu na kan bawmchanh lo le na kan dirkamh lo a si ahcun hmailei kan rianṭuannak ah thazaang a der ding kan si i a ṭuan kho ding a dir kho ding kan si lo tikah nanmah nih na kan dirkamh a hau. Na kan hinak in ṭhawng deuh in thazaang zong na kan pek chin rih a hau. Nan sining chawva zong in siseh thazaang in biachimnak in na kan pek zong a herh. Cun thla na kan campiak zungzal zong kan herh ti kha hun chim ka duh i hinak in fak deuh in hmailei caan zong ah khan tha rak kan chuahpiak chinchin rih ko u. Nan chungkhar zawnruat loin kanmah zawn na kan ruahnak le a liamciami caan chungah na kan zohkhenhnak cungah khan lawmhnak bia kan chim i hmailei caan zongah kannih zong nih zan fatin tein thlacamnak ah kan mipi kan mi zapi caah thla kan in campiak zungzal ve ko hna. Cu ve bantukin nannih zong nih thla rak kan campiak zungzal ve u law a rauh hlan hrimhrim ah tu kum ahcun ral tei kum tiah hmai kan i thlakmi i kan i chiahmi a si bantukin kan i bawm hna lai. Mizapi siseh kannih ralkap zong kan i bawm hna lai i Pathian nih teinak a kan pek ko lai ti kha hun chim ka duh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Siseh, Ruth kan i lawm tuk, na chimmi ṭha tuk. E, RM kha ka vun sawm hlan te ah khan David le Angun zong kha rak i ready u maw? Biacah ding nan ngei ve lai. Kha mah te kha zeidah ka cah lai kan ralkap pawl le kan nungak pawl sinah kan ralkap nu pawl sinah timi te kha rak i ruat cio law ti kha kan vun sawm cia hna. Atu cu RM kha atu nai ka vun chimmi na vun tlaih khawh ko lai. Um, laksawng an petu hna sinah lawmhnak bia le tuzaan a rak kan zohtu siseh a kan zoh te lai dingmi minung sinah siseh cun ralhrang zong hi a kan zoh ve ṭhiam cu ralhrang sin zong ah cah chih awk na na ngaih sual ah mah te kha cah ding in vun sawm RM kha. Ah, seh, laksawng an petu seh, a kan tha an petu nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. CDF Hakha cu nanmah lo in cun zeihmanh rian ṭuan khomi le ai lo le ding lo in um ding kan si ko i nanmah nih khan kan umpi law nanmah nih khan kan telpi peng ko ti kha chim ka duh. Kan hmailei zongah kan bawm kan chan rih law thawngpang ṭha kan in thanh hna lai timi kha chim ka duh lunglawmhnak tampi ka ngei. Ah, siseh, kan i lawm tak. B3 kan ṭhuzan ahcun an chimmi cu kan nu le kan pa le ramleng lei i kan ralkap hna nih na kan dirkamh lo ahcun umnak hmanh kan ngei lo ti bak khi si cu a mak tak cu eidin khi cu chim ti hlah umnak hmanh kan ngei lo ti cu mah ca kan mipi zeitluk in dah biapit mu an bia chimmi te kha ṭha tein rak kan ngaihpiak hram u siseh atu cu kai hi. Ar vai cu RM cu vai ah nan kan bawmhchanh lengmang cun thawngṭha kan i thanh hna lai ti ko kha ta. Ah se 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 thawngṭha kan in thanh hna lai ti se zei bantuk thawngṭha timi kha cu chim hau ti lo te. Tu thawngṭha kan timi cu ralhrang tei i rungtlang pi khi a khup le thal leh kha si ko cu. Siseh David nangmah kan ralkap hna sinah zeitindah nangmah na lungthin chung na feeling biacah ding in kan in sawm ve. Vung lawmhnak tampi ka nei. Kei hi biachim holh rel hi ka thiam lo ngai ve le hlasak tap le titi ve tap hi ka si tikah hin ka palhmi um ahcun rak ruat thiam law. Ika ubiak nih a van chimmi kha kei hi Hakha i ummi ka si nain Thantlang CDF tu ah a rak ṭuanmi ka si. Thantlang CDF ralkap tu ah a rak ṭuanmi ka si i ngandam lonak ruangah tihin hmun dang ah kal in awzai tu in ram le miphun ca ka van i peknak a si. I a bik in kan far le nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei te bantuk in ram le miphun caah nungak lio bak ah ti nu caah cun a har bak a rak ṭuan ve mi ka si tikah hin a har khun khin nu he ka zoh hna hin ka zaang hin fak tuk tawn ka rak ṭuan lio zong ah hin kan far le pawl he a nungak te i bantuk i nu le pa um lonak ṭa le um lonak hmun i titi va vei cu nan celh ko ti ti khin ka ti tawn lengmang hna keimah Thantlang CDF hi ka rak um lio zong ah hin ti bantukin nu hi an tuar khun tawn busik caan ah siseh fur caan ah siseh ke cangvat lak le khi fikfa lak ah zaang khan fak tuk tawn tin kan far le zong upatnak kan pek hna ti kha van chim ta ka duh kan ralkap hna zong lungdong lo tein hmailei fong chin lengmang ko hna sih. A rauh hran hrimhrim ah hi ral hi kan tei ko la ti hi keimah zong nih zumhnak ka nei. Kan tha chia hrimhrim hlah seh. A ka kip in kan i bawm hna la kan tuan hna la ti kha van chim ta ka duh lunglawmhnak tampi ka nei. Siseh, na biacahmi ṭha tuk kan i lawm. I Angun, na ready ahcun nangmah zong biacah dingin an van in sawm ve. Aw siseh, atu bantukin nu he pa he maw a miphun le ram caah nunnak nanmah le nan ti khawh tawk cio in siseh, macun nunnak thap bakin raldohnak ah um, Nunnak thap in a kalmi kan ralkap pawl nungak he tlangval he macun nutung patung si hna seh tin nupi le fa kaltak hna in le macun vale hna kaltak in bantuk hin nunnak thap in ram caah rian nan ṭuanmi ka hmuh tikah hin keimah hrim kaa lawm tuk. Macun upatnak kan pek hna. Ziah ticun kei he ka hme tein Laitlang a chuah tak cangmi ka si i US ka umnak hi cu atu he kum 12 leng si cang i Laitlang lei khi zeitluk in an har an harsat timi hna khi tluk in ka thei fiang ti lo tikah khin atu Rungtlang au thawng in ti kan ralkap pawl he kan i chawnhbiaknak ah khin kan i chawnhnak hna siseh nan biachimnak tete ka rak ngaihnak hrimhrim in hin keimah zong hi ram le miphun um, dawtnak khi zei kan chim ahcun Ramdang ah a ṭhangmi mino kan si tik kan si bantuk kan ngakchiat in a ṭhangmi kan si bantukin kan i hlat deuh cang tik ah khin zeitluk in dah kan nan feeling ti bantuk hna le zeitluk in dah harnak nan ton ti bantuk hna hi caan caan khin cun relate kan in tuahpiak kho ti hna lo. Kan i khan kan khansa kho ti lo nanmah nan khansa bantuk in khin asinain hi bantukin nan kan bia ruahnak ah siseh hi bantuk na kan telpi lengmang tik ah hin kan i lawm tuk keimah zong khi zeitluk in dah miphun caah miphun nan dawt timi hi ka hmuh khawh tikah hin kei zong hi thazaang tampi kaa lak ve. Bawipa tu nih umpi an umpi hna selaw thlua chuah hna selaw ngandamnak le macun awnnak in pe ko hna seh tiin hika zawn ah chim ka duhmi si lawmnak tampi ka ngei. Siseh, Angun, a ṭha tuk. Mino tete nan si. Nan thiam tuk ko. Ralṭha tein vun chim ko. A si ahcun kan ralbawi hna pahnih an tang i B4 C4 ah khan kan vun kal lai i C4 kan ralbawi sinah khan kan vun kal lai i mipi sin biacah ding cu tampi chim ding um ti lo nangmah nih na theih dih ko bantuk khan a ṭha bik in na vun kan chimpiak te lai i mah hlan te ah lawmhnak bia le biacah na chim hlan te ah khan pakhat rung operation cu kan vun naih cuahmah i Bawipa nih zeitik khi dik ani cu a kan khiahpiak mi si kan thei lo i cun zei bantuk phun in dah kan luh lai ti zong kha kan ralkap hna nih kan nih kha chim awk kan ṭhat lo caah khan na kan chim hlei lo i theih zong a herh lo I atu i kan van hal duhmi cu hi rung operation i timhtuahnak a si ko caah nanmah C4 C4 hruaitu na si caah zeitluk in dah C4 nih atu ah timhtuahnak nan ngeih i zeitluk in dah nan lungthin ah zei kan ti lai doh duhnak lungthin kah duhnak lungthin zeitluk in dah nan lungthin a cawlcangh timi te kha chim awk a ṭhami vial kha rak kan chimpiak law cuticun lawmhnak bia le mipi sin biacah kha vun peh ding khan kan vun sawmmi si. Ka vun chim duhmi na vun i piang ko lo ma ti. Vun fiang ngai ko. Okay. Ka vun thiam lo cun a ruah ziar ka thiam te lo. Okay. Timhtuahnak cu kan ngei. Kan nih hi ti ral tuk hi a zuam tukmi cu kan si lo nain a herh ruangah a chuakmi cu kan si hna i a herh ning paoh kal lai ti si. Hi operation paoh cun kan i tel dih. I timhtuahnak cu ho cio paoh un ngei dih. Atu in hika kan umnak hmun zong in timhtuahnak kaupi kan ngei. I mah ti cu timhtuahnak cu kan ngei ko timi ti kha hi rung operation zong cu a tlamtling ko lai. Zeiruang cun hi i timhtuahnak le luhnak le chuahnak hi cu kanmah zong kan thei lo. A ruang khatalei in hika i a kaupi mi cawlcanghnak ding caah khan hi cawlcanghnak chung cun a lam kip in kan i tel ko lai kan tuah ko lai timi ti kha bialehnak kan ngeih khawhmi hna siseh i mipi sin ca ka duhmi cun pakhat te ramvak thathu nih sa an kap lo an ti. Bible ca zong ummi si. Timhtuahnak um lomi hmunhma ah vun cuk mak hlah timi zong kha ummi si. Kan nih Hakha CDF cu timhtuahnak ṭha te a ngeimi kan si caah hi timhtuahnak a ṭham te chungah cun a paih in kan paih ko lai, kan lut ko lai. I a pakhatnak ka van chimmi khan ramvai thathu nih sa kap lo hneknak te nih hi i hneknak te ruang khin sakah khawh zong cu si i mah tuk in cun hi i hneknak lungthin hi kanmah zong si seh hika i ramtoi ummi ralkap zong si seh mipi zong nih hi hneknak te khattelei zaanghlei cawi kan harsat tuknak kan lungdonghnak a pin lei te khin teinak kan hmuhnak ding si ko i hihi kan i hneknak le kan lungdonghnak a pin lei tein teinak te cu a par te um cangmi si a tampi mipi zong lungdongh nan um lai a chel caan ah kanmah ralkap zong kan lungdongh caan a um ve lengmang minung kan si bantukin sinatin hika i kan lungdonghnak a pin lei a par te hin teinak cu um cang i hihi kan phak dengmang in kirtak ding hi cu mipi seh kan ralkap a ummi vialte zong nih hi kan lak cang dingmi te a theipar kan zun dengmang cangmi kirtak ding cu hohmanh i kirtak hna sila i kirtak hna hlah sila i zuam ko hna sih. Hika in lungdonghnak pin lei te a um i teinak cu kan kutdong par te um cang ko mi khan hohmanh i thul dak hna hlah sih i i zuam ko hna sih timi te kha mipi he kanmah ralkap a tampi a ṭhumi zong khattelei in tha i pek le i sawm ka duhmi si. Teinak cu Bawipa kut cungah um i Bawipa cu kan lei ah a ṭang pengmi si. Hi teinak zong cu kan hmuh ko lai. Kan i hneknak i kan lungdonghnak kan hneknak i a theipar cu a rauh hlan ah kan zun ko lai timi te kha sawm le vun chim ta ka duhmi si. I nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i zuam ko hna sih kan tei hrim ko lai. Siseh, C4 Commander kan i lawm tuk, na biacahmi ṭha tuk. A si ahcun tuzan khuallian ah kan ralbawi John ka supervisor kha kan vun sawm lai i nangmah nih ngandamnak lei kongah siseh, cun fimthiamnak lei kongah siseh, cun hi raldohnak lei kongah siseh, cun supporter lei in kan tuah dingmi kongah siseh, a huap a huap tete khan a tawifiannak tein tlang vun kan komh kho piak lo ti kha keimah nih cun ka vun duh ngai, kanmah nih kan vun duh ngai. Cu he cu pin lei ah nangmah i na feeling, nangmah i na lungthin i tuzan ahcun hi hi biachahnak thawng ah ka tuah te lai na timi zong kha a um khomi si. Te komh ah khan tlangkom ding le biachahnak chim ding khan ka hin Salai John supervisor kha kan van in sawm. Hello, caan ṭha ka vun ngeih caan ca lunglawm tampi ka ngei. kan cawlcanghnak cu atu kahdohnak rung operation hi kahdohnak taktak hi vun chuak selaw medical hna cu kan herh tuk mi si. Aa khong aa hliam kho ding tampi kan um. Kahdohnak si bantukin kuanzen nih mithmai zoh lo, kuanzen nih minak minak mingo a thim lo caah kahdohnak a lut khomi paoh aa hliamtuar kho ding kan si, a thi lo kho ding kan si. Cu caan zong cun medical assistant tampi kan herh, sila ai tampi kan herh. Cucaah cun hi hi kong zong hi 2024 kan ral tei kum ah project plan nganpi aa telmi si bantukin ramchung ramleng nih fak deuh in kan ruahpiak rih law kan zuampiak rih timi zong kha vun forh chih na kan duhmi hna si. Fimthiamnak lei kan ti zong ah kan CDF Hakha nih kan penmi ram tiah kan ti i CDF Hakha hi kan penmi ram ti zoh tik ahhin a area man kan zoh lai maw a function kan zoh lai ti khi ruah awk um ngai. Hakha khualipi map khi kan zoh si ahcun Hakha ralhrang pawl an umnak hi Timit Timit le Tica Hakha khuachung sangzamu zate lawng khi a um cang mi zate khin Hakha a area in kan zoh si ahcun a map te in cun 4% hrawng lawng khi a map in cu a piah mi si. Natin a function kha zoh deuh in mipi nih hmak lak deuh in zohmi si caah khan zeimaw zat cu aa ṭuan kho lo ti kha mipi nih thachiatnak ah nan hman tawn. Asinain hi bantuk social media hin chim awk a ṭha deuh lo mi cu education kong cu si. Tampi kan rak chim cang bantukin Hakha CDF nih CDF Hakha nih kan penmi ram chung khua 70 le khua thum ahcun education zong tlamtling tein kan ren khawh i Hakha khuachung belte tu hi chim awk vun ṭha deuh lo caah khan cu vial cu education le medical kong cu siselaw Laimi cu a lung a rengmi kan si. Kan duhmi hi ngah colh le pek colh a duhmi kan si. A duh fakmi kan si. Kan lungchung saduhthah kha Pathian sin kan hal tikah nihin thaizing ah hmuh colh a duhmi kan si. Cu bantukin nan fale nih cathanh kan chuah tikah rianṭuan chuah ding canda kong si ah, fimthiamnak kong si ah, zeidang zeidang paoh ral kong si ah cathanh kan chuahmi khi nihin thaizing ah tuah colh hna seh, nor colh hna seh ti kha nan kan duhpiak colh. 100% ah 100% kha tlamtling tuah seh ti kha nan kan duhpiak colh. Fawizaang tein ṭuan khawhmi siseh cu nihin hi Hakha kan rak doh lai i thaizing kan kir dih ve colh hna hnga. Cucu kan duh tuk cu ve ko na tiin a si thiam lo ngaimi a si ti zong kha nan theih ve ko nain kan miphun ziaza a si ti tu kha kannih nih cun kan i fiang. Inn lei ummi kan ṭhirual hawi hna bantukin mah le inn lo te ah um le khuasak cu kan duh tuk cio ko. Kan i lim manh lomi sianginn zong peh ṭhan kan duh cio ko. Chungkhar khuasaknak ah hram kan ngeih cangmi kan rian hna zong kha pehzulh kan duh tuk ve cio ko. Asinain Pathian thimmi kan si caah Pathian thimmi cu al awk ṭhalo a si caah nihin ni tiang harsatnak cu tam hmanh seh laksawng a tam lai ti ruahchannak he ramtang te ah kan umnak a si. Laksawng kan ti tikah pumpak covo kha chim duhmi a si lo i miphunpi huap in kan co hnga dingmi kha chim duhmi a si. E, teinak cu Pathian sinah um i Pathian sin a ra lai tiah nan fale zong nih kan i ruahchanmi a si. Pathian nih thil pakhatkhat hi sersiam a duh tikah hmanmi a ngeih tawn bantukin tutan pau dothlennak zong ah hin Pathian nih ramkip ummi Chin miphun a kan hman ti kha kan pommi cu a si. Kanmah le thil ti khawhnak cio in kan cawlcang cio i kum thum chung zong ral zeimawzat tampi kan nam khawh. Mipi nih tuan deuh ka chim bantukin kan i zohmi cu ralhrang an cawlcangh ning le ralkap thah dih le ralhrang an zung pawl khar lawng khar khawh le nam khawh lawng kha khakha ral teinak ah kan ruah tawn nain a lam kip in kan teimi hi multi dimension in ral cu doh si tikah kan teimi hi tam tuk a um cang. Cu zong cu kan kan i bangbat mi cu kan chim bantukin a area in kan zoh si cun Hakha khuachung a ummi vial le Timit le Tita a ummi hmun hnih Hakha khuachung cu hmun thum khi lawng khi a area in kan chim ahcun cucu kan dong khawh i lom cu si. A dang cu Hakha khuapi UTM map kan zoh si ahcun Hakha khualipi area vialte cu CDF Hakha nih control area kan sermi kha a si cang timi zong kha vun chim chih ka duhmi si. Ka chim tun Pathian nih thil pakhat sersiam a duh ahcun ramchung ramleng kha kan hmanmi si timi zong kha hau cio pon i fiang hna si law Pathian nih a kan pekmi kan sini cio hmang in dothlennak ah teinak lam kan zawhnak ah hin lungdong lo tein ral rak i tal ve u law hmunkhat te ṭuanṭi hna si timi kha sawm rih kan duh hna. Teinak cu tei a duhmi hna caah a si bantukin tei a duhmi kan miphun vialte hna Khrih le a ram caah rian ṭuanṭi hna usih tiah sawm bu in ka bia ka donghter. Tampi ka lawm. Siseh, supervisor a vun ṭha tuk i tunai te khan kan vun theih cia mi te vun ka vun theih ṭha kan vun philh sual mi te ka vun theih ṭhan i thawngpang kan theih mi um i cucu nan theih mi si lo cun thei lo nan theih si le chim awk ṭha maw timi te kha si lai i Naite nizan maw tihni hrawng te ah khan Thantlang lei ah truck panga a kal i maw si Thantlang lei in Halkha lei ah truck panga a tlungmi kha dei lei ah umkalmi kong kha thawngpang kan rak theih ma kha a dikmi si maw? Silole chim awk a ṭha rih lo dah? I chim awk a ṭhat kho si ahcun Thantlang lei an ratmi si tikah Kanmah hna nih cun hika lei nih cun Thantlang ralhrang hein ah Rungtlang operation kong an lau cang. Halkha hna zongah vun i fonh hna zong khi kan vun lawhter pah. Cucu hna cu tah thawngpang dik a si maw? Chim awk hna tah ṭha lai maw timi te kha pakhat question kan vun tuah duh ṭhan mi si. An rak phan ko, a hmaan ko. Thil thil cu a sining khan chim khawh si ko i mah pakhat cu an rak phan ko. Na beltin thinphan tuk men dingah kan ruat lo. A ruang cu information kan theih ning zong cu a sor zong cu tampi a dang i chim khawh mi zong um, chim awk ṭhalo deuh mi zong um i tahchunhnak pakhat te kan vun chim si ahcun atu Hakha i khuasilo bo i a ummi a hmeuhṭet kan ti lai cu thil ralhrang buk i Hakha thazaang si loin ṭei inn dang rami an si i Thantlang he hin aa thleng lengmang mi an si. Thantlang e Thantlang an kal chel. Thantlang ummi kha cu khuasilo bo cun an um ṭhan chel ti khi si. Kha bantuk kan si. E, cun chim khawh rihmi ahcun next next week hrawng masalai anmah nih an i tinhmi kha cu simu ṭhamani ah upadi khan aa pehtlaimi si atu thazaang an vun chepnak zong ruang zong cu simu ṭhan simu ṭhamani ah upadi kha social media kan hmuh ning ahcun application form zong kha an chuah cang i auhnak ca te tiang zong kha ca kha an pek thluahmah hna i an auh thluahmah cang hna. Kha kan hmuh i anmah nih cun anmah titoih puai a dih hin biatak tein kan ren lai ti kha an i timtuah mi si. Kan nih Hakha zong hi an ren lai lo tiah chim khawh si lo. Rampi huap in cathanh chuah mi si caah cu zong hin cun bah pehtlai in cun next week hrawng in cun inn tungkam lo in khual cazin kan ti lai ma eh cazin kha check ding timhtuahnak an ngeihmi plan zong khan aa pehtlai mi si. A dangdang cu chim awk vun that lo ca khan cu vial cu ka chim khawh mi si law ka lawm. Siseh, kan vun theihthiam, kan i lawm taktak. E, cu vial cu selaw kan caan zong cu a vun luan pah ko na khan luan le law cang ko si law. Pu Thawng kha thlacam ding khan rak kan timh piak cia te law. Keimah nih tlawmpal vun fun awk te ka vun ngei ve i. A karlak ah Lalpi pa um ti lai maw? Pu Thawng um ti lai maw? Okay. Kei ka lei um ti lo Pu Fung. Okay, siseh. I tuzan a rak kan zohmi nan zate cung kan i lawm. Kan ralkap, nu ralkap, kan ralbawi hna nan cungah kan i lawm. Cun kaan kan ṭhim. Ramdang lei India lei na kan telpitu David siseh, cun Angun kaan kan fale kan tu le mino tete ngakchia te nan si. Nan caan nan pek. A dongh tiang bak na kan umpi ve. Kan i lawm taktak si. I hiti hin keimah nih tlangkomnak bantuk maw tikhin vun chim ka vun duhmi um ve i atu lio ah hika i tuzan kan ralbawi hna zong nih an chimmi ah a fiangmi cu ral kan tu lai, teinak kan duh, kan tuah lai kan ti ahcun a pakhatnak bik ah zeidah herh cun budget kha si. Budget cu khazei na rat ti si ahcun mipi sin a rami si. I ka chim tawnmi cu atu i ral kan doh ning hi tlawmpal te kan i palh ko rua tiah ka ruahmi cu one time payment hna in a kalmi khi kan lo. Vui khat ka pek ah za. Hi leng hin cun a hau ti lo. Hi ka pekmi nih hin ral an dohnak zong hmang hna seh, meithal zong va cawknak hna seh, rawl zong a ei hna seh, uniform zong i cawk hna seh, cun zenthong a dih ciami zong mah nih khin va fill up te seh ti phun khin a domi kan lo i khati hoi hna a si khan cun a si kho lo bakmi si. Ral kan do tikah zenthong zeimawzat kan kah loin ral do khawh si lo. Bom kah lo awk ṭha lo. Kutche bom hna tiang zong in hmannak caan tampi. I a pahnihnak ah hriamnam a biapit bantukin eidin supply zei kan ti lai ration lei kha rak herh ve. Khakha ration kha tah minung an si kan si tikah kanmah zong hika hin kan um ah nikhat ah rawl vui hnih cu kan duh zong duh lo zong ei hau mi si. I caan caan ah breakfast zong hau. Ṭamban. Khate pawl zong kha budget chungin a kalmi a si tikah tu zingka lawng ei ulaw zanlei cu ei ti hlah u tiah kan ralkap hna hi kan chia siang hna lai ma? vun ruat hna usih. Nangmah keimah kan ei ve bantuk in annih cu thlen ripuak le thabai in rian a ṭuanmi si caah nikhat ah vui thum hmanh kan eiter khawh hna cu a ṭha ding khi si. Breakfast te le cun vui li hrawng mu. Khate hna kha kha zei na budget an ra mi si. Cucaah cun nannih kan nih nih one time payment hruang hen ahcun ruat ti hna hlah usih. Cucaah cun teinak kan duh taktak ko si ahcun zakhat a si khomi nih zakhat kan thawh lai, zahnih a ti khomi nih zahnih kan thawh lai, zanga tho khomi nih zanga. Mah le si khawh tawk in kan thawh lai. Kan nih cu mah lawng kan si kho ti kha cu si loin kan in hnek ve hau. Kan ralkap hna zong an zuam lo bu, an ngamh lo bu in an in hnek ve ruangah tuni tiang ah hin an ṭuan khawh, an um khawhmi a si rua tiah keimah in ka hmuh ning si. Cucaah anmah zong Kawrong lei ah ral an do i front lei ah an do bantukin a hnu lei i a ṭhumi kannih ṭhopu lei ralkap hna zong nih kan in hnek ve hau timi te kha pakhatnak a van chim ka van duh. Cun Kan hnulei i B3 kan ṭhut zan ah B3 BG nih a chimmi cu ka uar ngaingai. An ngamh tuk. Sikku le cunglei vanlawng he hna hi cu ra hna hlah selaw kanmah B3 hmanh lawng hmanh nih hin kan ngamh hna Rungtlang cu a ti. Khakha capo zong si lo i a si khomi si. Ralhrang cu zohcho tuk ding zong an si lo i zohchuk tuk ding zong an si lo timi kha a fiang. Zei ruang ah ti si ahcun ralkap chungah minung an tlawm tuk cang timi cu tampi chim khawh a si. Khatena tiang kan chim caah caan a sau tuk lai caah ti ding khi um bak lo. Natein kap hnih in hriam i put i i kahdohnak a si lai caah khattelei zong nunnak liam lai, kanmah lei zong kan duh zong a duh lo zong nunnak a liam kho ve mi kan si. Cucaah cun ralṭha tein hnit cheucheu cu va ti sual hna hlah u. Rungtlangpi khi cu i tim hlah u, ṭih a nung khi cu rak kan tuah kha rak kan tuah ti kan ti hna ah khan cun kan lungthin a ṭhawng ciami hmanh kha minung an si bantuk in thazaang zor khawh si. Tu lio ahcun a forh bak in i forh i a fak zong in i fak ding si. A si kho lomi zong kha nan ti khawh ko lai, nan tuah khawh ko lai ti tu khin positive lo deuh in tha kan i peknak si ahcun teinak kha kan hmuh deuh ko lai timi kha vun chim ko in duh. Cun Chinmi tu lio i kan cawl kan cangh ning vun zoh tikah poi ngai min zong in kan thliar tia lo i media kip ah a um ko i Tan Shwe le Khin Nyuh chan lio i Laitlang an rak Chin miphun a kan timi cu Chinmi cu va tawng va tham hna hlah u, va tuai hna hlah u, an ṭhawng chin lai. Anmah te khan chia u law an hna ngam lai i oh kan si ngai kan si tak hi ta ti an i ruah lai i anmah le anmah an i doh lai an i non nok ti ti lai ti an rak timi si. Khakha mi upa tampi nih nan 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 rak theih lai. Tan Shwe le Khin Nyunt nih rampi an rak kalpi lio ah. Cucu atu a liam ciami zong a si atu zong a si bakmi si. Ralhrang nih a kan tawng lem lo. Atu ah hin kanmah tu nih ṭaih sitin kan luh lio si. Mah ah hin meithal cu kan kut cungah cun vun phan cio kaw kan thi-san kha vun sang i kanmah dara a ṭhawng bik, kanmah dara a si bik tiin a ruat sualmi hi kan um pah len tiah keimah pumpak cun ka hmuh. Cucaah Tan Shwe le Khin Nyuh chan lio kha Experience ah i lak hna usih law Laimi hiti a kan doh thlah ahhin cun kanmah te kan lung kan i rual chinnak ding caah thazaang lak caan pei si hi kan i funtomnak hnga ding caah caan ṭha pei si hi ti tu in kan i funtom i kan kalṭi kan dohṭi kan i bawmh hna lo si ahcun kanmah le kanmah tu kha kan lungthin kha phundang an um lai i Chin miphun tu tawng hna hlah u nan tawng hna cu an ṭhawng chin lai tawng lo te khan chia hna u anmah le anmah an vaivuan ko lai timi bia tu nih khan a kan nenh sual ahcun lohtlau kan si sual lai timi te zong kha karlak ah vun tan ka duh. Cun a donghnak bik ah tuzan i caan a kan petu nan za te cung ah kan i lawm. I atu ra lai dingmi zarhpi caan zong Rungtlang Au Thawng nih kan rak au ṭhan lai. Ramleng sorry ramchung lei in Kawrong lei in kan ralkap kan ralbawi hna nih telpi khawh ding in timhtuahnak kan ngei. Line ṭhat lo ruangah pakhat khat kan absent sual si le rak kan ngaithiam u law zarhpi zan tu zong ah khin tha rak kan pe u. Nan caan lawng si lo nan chawva zong in thazaang i pe hna usih law hi kan dohmi ralhrang teinak lei ah hin panh ko hna usih ti kha donghnak bik tiah vun chim kan duh. A kan zohtu nan zate chun ṭha zan ṭha u tiin ka bia ka donghter i thlacam dingin Pu Thawng kha ka vun sawm colh. Siacun kan zapi thlacam kun a si. Saltu Pathian Bawipa miphun phun khat ah na kan ser ve. Hi vawlei cung vialte miphun vialte lakah hin Chin miphun tiah hmun le hma zong na kan pek i ram zong na kan pek i holh le ca le hla dawhdawh le nunphung phun tampi zong na kan pek ve. Pathian Bawipa kum caan tampi kan nunphung le kan holh le kan ca le kan biaknak le Pathian Bawipa kan covo hmenh kilveng ṭhaṭhi kho loin kumpi kum 60 kum 70 chung a vakvaimi miphun ah kan cang i sihmanhsehlaw nihin ni ah Pathian Bawipa mino tampi hna nih kan miphun le Pathian Bawipa kanmah tein i ven a herhnak le kan holh le kan ca kan ram ven ṭhan dingah mino tampi Pathian Bawipa hmai ah hriamtlai in an i thawh hna i nunnak tampi zong an pek, kutke zong an pek i cu lawng si lo mipi vialte hna zong nih an inn le an lo hna zong an pek i an fanu an fadawt an fapa dawt hna zong an pek hna i cuticun nihin ni ah Pathian Bawipa na kan pekmi kan ram na kan pekmi kan holh le kan ca le miphun pakhat kan si vennak kha an ven cuahmah lio caan a si. Pathian Bawipa cu chungah ramleng i khuasami vialte hna zong an ngeihchiah chawva in Pathian Bawipa cucu kan miphun kilvennak ah an i thawh cio hna i cuticun nihin ni kan miphun himnak le zalonnak dingah kan kal cuahmah lio a si. Pathian Bawipa minung sinak in kan cawl, kan tuah khawhmi paohpaoh a dih umnak in kan tuah i Pathian Bawipa nunnak hna zong pek a si, ngaihchiah chawva zong pek a si. Cuticun kan kal cuahmah lio ah Pathian nangmah sinah thla kan cam i nangmah bawmhnak le nangmah ṭanpinak kan herh ko. Kan miphun nih zalonnak tling kan hmuh khawhnak ding le kan miphun nih teinak tling kan hmuh khawhnak ding caah nangmah nih na kan pek ciami kan ram te le kan holh le kan ca le kan nunphung vialte kan ven khawh ṭhannak ding ca hin Pathian Bawipa nangmah kan i sawm ṭhan i teinak tling kan hmuh tiang na thiang thlarau rak kan umpi ko tiah na sinah thla kan cam. Ramdang i Pathian Bawipa bawmchantu vialte hna zong an business rian an ṭuan cionak siseh, an pawcawmnak i company ca rian an ṭuan cionak siseh, nangmah nih ṭuan kawl khawhnak le rian ṭha pe zungzal hna law cuticun ram le miphun Pathian Bawipa za a lon tiang Pathian Bawipa nangmah nih pakhat cio an ṭuannak zongah thluachuah hna ti an ca zongah thla kan cam i ram chungah Pathian Bawipa kan ralkap hna Pathian Bawipa hmai ah fong cuahmah mi hna zong Pathian Bawipa an theih ko bu in kan nunnak pakhat te kan thap lai tiah Pathian Bawipa an i thawhnak chungah hin nangmah nih veng hna law Pathian Bawipa cuticun a rauh hlan ah teinak kan hmuh khawhnak hnga ding ca zongah an ca zongah thla kan cam. Pathian Bawipa nihin ni tiang Pathian Bawipa kan hawikom tampi hna nih nunnak an pek cang i kan miphun tampi hna zong Pathian Bawipa hi ram le miphun ca an zeizong te an pek hna. Pathian Bawipa teinak tling kan hmuhnak hnga ding caah tuzan caan zongah a thar in na sinah thla kan cam ṭhan i a ra laimi kan i timhtuahmi le Pathian Bawipa khua kan khan le lai kan relmi vialte chung zongah hin Pathian Bawipa nangmah nih thlua kan chuahpiak law teinak tling kan hmuh khawhnak hnga ding tiang zong na sinah thla kan cam. Tuzan ah caan a hmangmi vialte siah tuzan ah rak kan zohmi vialte hna si zongah Pathian Bawipa an thinlung chungah bia chim cio hna law nihin ni Pathian Bawipa kan dohmi kan ram kan miphun zalonnak hi Pathian Bawipa nangmah nih na kan pekmi a si. Sermi vialte hna hi Pathian Bawipa vennak na pek cio hna i cang ai te hmenh nih khin Pathian Bawipa mi ceh khawhnak hnia a petu nangmah na si. Cucaah pakhat cio an nunnak an fian i Pathian Bawipa teinak kan hmuh tiang hmunkhat tein lungkhat in kar kan hlanṭi khawh cio nak lai Pathian Bawipa nangmah nih tuzan caan ah kan miphun vialte an thabat caan zongah nangmah nih pakhat cio thinlung ṭhawnnak vun pe hna law cuticun teinak lei ah kar kan hlan khawhnak ding ca zongah tuzan ah Pathian Bawipa na sinah thla kan cam. Caan ṭha caan duhnung a kan sersiam piaktu Pathian na cungah kan i lawm tuk. Na Fapa Jesuh Khrih min thla ka cam Bawipa le ka Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Zate chun ṭha zan ṭha. Chun ṭha law, mang ṭha dih law, zarhpi zan kan i tong ṭhan te hna lai. Mang ṭha dih law nan zate.